rumoh saboh. Cukup lagak tapeugöt rumoh, abéh péng-péng peugöt rumoh nyan 1 M. 1 M. Dudoe meunyoe rumoh 1 M Teungku teuntèe cèt kon cèt pura-pura taboh, taboh cèt nyang paleng gèt. Peue ata meusipèk merek peue, Jotun ikheun. Tapakèk merek Jotun tacèt. Tayue cèt ngon kompresor icèt. Cukup lagak, blah ranoe mirah, blah radeh ijo, blah radeh macam lah warna leubeh nyoe kan. Ah, ka. Cukup lagak kama. Alèh nyan tapeuduek teumpat éh dalam, cukup lagak tabloe. Yum teumpat éh 25 juta. Siap tapeukawen aneuk. Watèe tapeukawen aneuk Teungku, malam nyan na jihias kama nyan lom peue hana? Dihias. Watèe malam ka hias-hias, padahai kama cukup lagak ka tacèt, tapi jak peuduek ya, ya ilhat ata nyoe. Ilhat ata nyoe supré bila peureulèe, ata droe teuh cukup meuhai, tapi iba ata ureueng peulamin ku jileueng ata awak nyan, sarong bantai gantoe, keupeue lagak that? Karena jamé istime. Satu contoh, podium nyoe bunoe beungoh meulagak that. Hana lagak podium nyoe bunoe beungoh cit panteue teudong meunoe. Tapi dudoe teuh seupôt tanyoe sibok aneuk inong beudôh jak cok bungong peuduek inan, peuduek lampu disko, peungui ata nyoe lom. Cukup lagak peugah keupeue? Jamé istime. Ya, nyang hana istimewa, lampu disko hana bungong, nyoe, pane na. Pak belah radeh lom ngon lampu, na. Ha, nyoe contoh, bèk enteuk ka ilham nyan, ka ya woe. Ya awak thon, peulon thon-thon woe. Meugabuek ata kamoe. Meunyoe peulon hana bayeue. Ka. Aci deungoe lom. Rupanya syurga geuyue hias lé Allah beulagak. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, ada apa ya Allah?" "Tacok dua boh teumpat, dua boh keundi. Tacok dua boh teumpat, nyang saboh teumpat tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Nyang saboh teuk tajak teumok imon Zamzam, tacrong imon Zamzam. Tabeudôh tacok pakaian nyang na lam syurga, tacok minyeuk-minyeuk wangi, tajak tueng Muhammad." Taba Muhammad keunoe, taplah dada Muhammad, tapeugleh dada Muhammad, tapusok pakaian, taboh minyeuk wangi untuk meureumpok lôn, kheun Allah. Nah, ni padum boh poin ka? Hana teupeue? Ah, cit. Allah geupeurintah geuyue cok pakaian syurga nyang lagak, geuyue jak tueng Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad untuk menghadap Allah beulagak pakaian. Peue hana lagak bajèe Nabi? Lagak. Teuma keupeue beulagak lom? Keuneuk meureumpok Allah. Meunyoe meunan tanyoe meureumpok Allah beulagak. Sidom nyang na i rumoh ék ipatéh. Meusaboh ngon ipatéh. Ikheun lé sidom nyang na i rumoh, kutumbok kaya euma keuh. Siteungoh 3 baroe kah inoe, peue pasai beungoh keunan keunoe, pajan trok kajak u Bireuen nyan. Bèk ka beungoh-beungoh kamoe kubloh-bloh keuh. Iseuôt lé sidom nyang na lam kantong bajèe ilong, ilong kon kujak keudroe, kuhai bangai hai geuba nyang kuhai. Ubena sidom nyang na i rumoh, oh, geuba ngon moto, pura. Meunyoe meunan beda jak keudroe ngon iba lé gob. Meunyoe Nabi geujak ngon tapak, han trok u Masjidil Aqsa. Tapi kon geujak ngon tapak, peue cit, geuba ngon burak lé malaikat nyang geupeurintah lé Allah. Meunyoe meunan Nabi kon beurangkat atas kemauannya, tapi kemauan Allah. Maka ka inoe kalimat nyan. Subhanalladzi asra. Ka inoe lé. Ha. Subhanalladzi, taulang-ulang nunggu ngak muphom ngak agak carong deh. Subhanalladzi asra bi abdihi. Nyan ka lom. Meutuléh inan bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi meutuléh hamba. Boh meusti tatanyong nyang, tanyong nyang ka hadir malam nyoe dub noe ramé. Nyoe hamba Allah bukan? Nyoe. Tantang keunan roh geutanyoe lam Isra Mi'raj. Meutuléh subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Tantang tanyoe roh Isra Mi'raj. Padahai tanyoe meucerita hana bitatung. Padahai kalimat nyan Teungku nyang leubeh mantap meunurot tanyoe, meunurot tanyoe, meunurot logika. Artinya, kon lôn tuan keuneuk balek Quran. Sang-sang ayat jih nyang leubeh mantap meunoe Teungku, hana mawoe geutanyoe bak taseumike. Meunoe ayat nyan. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Nyang hana geubuet tu. Muhammad jika jelas nyang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi dalam kalimat nyan meutuléh, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Ka hana meusoe-soe hamba. Sedangkan geutanyoe nyang na di Cot Trieng pih mengaku hamba, tantang roh geutanyoe geuba lé Allah. Rupanya pat beda Teungku. Tanyoe tameungaku uroe nyoe hamba Allah. Meunyoe tanyong hamba, nyoe ka beutôi hamba Allah. Geutanyoe mengaku hamba, tapi belum tentu Allah mengakuinya. Geuaku geutanyoe sebagai hamba Allah. Nyan nyang jeuet keu masalah. Mengaku dan diakui. Nyoe nyang peureulèe geutanyoe uroe nyoe beugeuaku lé Allah geutanyoe sebagai hamba Allah. Nyoe nyang penting. Meunyoe mengaku barangkasoe jeuet, mengaku peue payah. Tapi diakui nyoe nyang payah. Ya kan? Satu contoh nyang paleng toe, neu mengaku dan diakui, beda. Nyoe lakée meuáh lôn peugah keu ceurita jameun. Watée maju-maju GAM Teungku. Uroe jih phon-phon AM, sidroe, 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 sidroe ureuëng tadeungoe AM hana meutateusoe pih. Teududoe maju GAM. Watée maju GAM, sab ipeuleumah bak koran watée nyan. Sab ipeuleumah bak TV. Pasukan GAM, pluak ipeuleumah ubé-bé raya beudé. Nyan cukôp ramé ureuëng meungaku droe GAM. Lam gampông nyang hana meutateusoe-teusoe pih GAM. Keunong bajée jaket raya Teungku sab, geumita koran geubalot asai geuculok ju lam bajée, asai ka meujungkat likot ka beureh. Geujak ju lam gampông, nyan duek lam keudè kupi ubé-bé raya haba. Na nyang geudeh gob-gob. Trok keudè, trok keudè. Trok keudè. Ha, geumat-mat bak bajée meunan. Tapike beudé dalam, padahai koran. Trok, trok, trok keudè, trok keudè. Ha. Ha, jak seumayang, seumayang, beuna seumayang, beuna seumayang. Bak peurintah gob jak seumayang, gobnyan hana seumayang. Mandum meungaku droe agam, tapi diakui, nyan nyang penting. Nyan nyang kurang watée lagée nyan, watée ramé agam, mandum GAM. Tapi watée ka darurat militer, ka itamong teuntra lam gampông jak seutôt, mandum lôn hana rôh. Lôn, lôn, droeneuh nan, hana lôn, hana lôn, hana. Khuam piôh, siap ibi gaji, lôn GAM. Hana. Beudiakui, diakui. Maka mengaku beurangkat hawa jeuet, tapi diakui, iakui tanyoe. Allah meunan Teungku. Maka Allah Taala nyang geuakui hamba, cah contoh model hamba Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim hamba Allah, maka Nabi-Nabi Ibrahim itamong lam seumayang, "Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim." Ya, Nabi Ibrahim geuakui lé Allah hamba, Nabi Muhammad hamba. Rupanya hamba Allah meunoe Teungku. Ci neueu Nabi Ibrahim, lôn peugah beu keu ceurita Nabi Ibrahim dan keu Isra Mi'raj. Nabi Ibrahim geubi harta lé Allah kôb jai, kôb jai geubi harta, unta, kibas, domba, kôb jai. Tapi Nabi Ibrahim Teungku hana pre-pre bak babah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Geudong di bukét Teungku, unta geucukôp jai Teungku, ijaga lé ureuëng, na ureuëng jaga. Kibaih domba, Nabi Ibrahim geudong geunonton keudroe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Harta, harta kok lé zikir keudroe. Sehingga geukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim hana pre-pre bak babah, ya Allah, dipujoe Droeneuh, ya Allah, karena Ibrahim kaya, ya Allah." Nyang kheun malaikat, "Kaya. Sangkira Ibrahim hana kaya, mungken kon lagée nyan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan hamba Lôn. Meunyoe han ka patéh cit jak meureumpok lé ngon Ibrahim, ka eu Ibrahim, nyoe peue kareuna harta jiibadat keu Lôn, peue kareuna laén cit jak lé." Oh, meunyoe meunan neupeugah, ya Allah, meunyoe basa geutanyoe, neubi idin lôn peuhi droe lagée manusia, lôn keumeung meureumpok ngon Ibrahim, ya Allah. Silakan. Beudôh malaikat geupeuhi droe geuh manusia biasa, geujak teuma Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ateueh glé geudong, teungoh kalon unta, kibaih, domba geutat jai. Ureuëng nyang hana patéh Allah, kafé. Al-Qur'an nyan hana musti beuhan tapatéh ban saboh Qur'an barô ureuëng keu kafé. Artinya meunoe, ban tapeugah ilôn han kupatéh Qur'an, meusaboh han kupatéh lam Qur'an, barô ureuëng keu kafé. Hana musti meunan kafé. Saboh ayat han tapatéh lam Qur'an, sikhan ayat jeuet han tapatéh, kafé. Kafé deh. Maka ci neukalon, Indonesia pernah guncang, Indonesia pernah meugok-gok, uroe nyan kon gempa. Tapi heboh Indonesia karena ada seseorang yang melecehkan Al-Quran. Sidroe ureuëng peuleceh Al-Quran. Kon ban saboh Quran pih peugah hana beutôi. Saboh ayat hana beutôi peugah lam Al-Quran. Melecehkan surat Al-Maidah. Maka ubena Indonesia meugok-gok, terjadilah demo besar-besaran di Jakarta. Siapa yang melecehkan itu? Ahok. Si Ahok. Sampai ubena ureuëng meugok-gok mandum tuntut geutanyoe di Aceh meutaturi tan si Ahok. Tapi teumeunak dia. Teumeunak ma geuh si Ahok paléh ini tuan bajeueng ka tek-tek keudeh. Itanyoe bék an u Jakarta, meu'èh Kuta Blang hantom tajak. Tapi beungéh teuh. Beungéh gara-gara melecehkan, si Ahok tamong lam penjara. Hai patéh, maka saboh ayat han tapatéh, beungéh teuh kafé. Meusi lôn kuan, lôn tuan keumeuk tanyong malam nyoe. Hinoe nyang na di gampông Cot Trieng nyoe, na pendukung si Ahok mana? Hana. Lôn tuan sanggob lôn buktikan, nyoe fakta. Sanggob lôn tuan buktikan malam nyoe na ureuëng nyang dukung si Ahok inoe Cot Trieng. Hana payah lôn tunyok, nyoe cukôp ramé ureuëng uroe nyoe nyang dukung si Ahok. Hana patéh, lôn kalon, lôn kheun ayat saboh teungku, ci neukalon. Nyoe lôn buktikan. Ini fakta. Anggota Koramil ramé neuba, Pak. Neupeusapat neudrop mandum nyang peureuté anggota si Ahok. Neu-eu nyang peugah inoe nyoe. Saboh ayat lôn tuan kheun. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Ayat nyoe walaupun kon wajéb, tapi sebuah perintah. Ayat nyoe kalimat amar. Fankihu, kheun Allah. Menikah olehmu, bak sawa geuyue, bak kamoe agam. Bak geutanyoe agam geuyue meunikah lé Allah. Ma taba lakum, peue ata nyang geutanyoe galak, nyang geutanyoe hawa. Minan nisa, daripada perempuan. Geutanyoe umumnya agam galak keu inong, inong galak keu agam. Geuyue meukawen lé Allah ngon ureueng inong, han geubi meukawen sabe-sabe agam, bèk lagèe baroesa keujadian. Nyang kaum LGBT, nyang agam ngon agam. Maka cocok iboh nan LGBT, L leumo. G guda sang. B bui. T angkeu ngon tukoe u baru glah. Allah Taala geuyue bak kamoe agam geuyue meukawen ngon droeneuh ureueng inong geuyue meukawen. Masna, dua. Dua boh geuyue meukawen. Saboh umum ureueng ék. Meunyoe saboh nyan hana kira. Nyoe nyang dua boh nyan. Dua boh geuyue meukawen. Masna. Wa sulasa, lhèe. Dua lhèe. Wa ruba, peuet. Dua lhèe peuet. Bahasa Cina, ji samsu. Peuet boh geuyue meukawen lé Allah. Meunyoe mampu, na péng, sehat badan, meukawen dua lhèe. Meusti dua hanseb, tamah lhèe. Hanseb lhèe, peuet boh jeuet meukawen. Nyan kali. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong, meusti kamoe agam, kamoe lakoe neumeukawen dua, na beungèh. Ah, neuteumon si Ahok. Nyan nyoe talôn peugah. Sama dengan kan nyoe ayat Quran lôn tuan kheun, nyoe kon pura-pura. Nyang jeulaih ayat Quran, entah tadi nyang na beungèh, beungèh geuseuôt, beungèh keu ayat nyan. Neupeusapat bak lam kantô Koramil keudeh neupeusapat mandum. Ha, kaphé teuh, hana mayang-mayang nyan. Hana ridha teuh keu huköm Tuhan, han tatueng huköm Tuhan nyan. Kaphé teuh. Si Ahok saboh ayat, idong neupih saboh ayat beungèh cit. Nyan meunyoe tatanyong bak ureueng inong kiban ayat nyan, na nyang geuseuôt ka pinah keudeh ayat nyan saboh lam Quran. Ya, jadi mudah that rupanya. Inoe dum ureueng beungèh keu ayat Quran, tapi hana gok-gok, meugok-gok cot trieng biasa mantong. Tapi si Ahok saboh ayat beungèh meugok-gok saboh Indonesia. Nyang keujeuet tanyoe uroe nyoe lagèe nyan. Keu ureueng lheueh agama beungèh teuh, padahai nyang lheueh agama nyang jeulaih geupeugah lé Nabi, "As-salatu imaduddin." Sembahyang itu tiang agama. "Faman aqamaha faqad aqamad din." Meunyoe ureueng nyan item sembahyang, nyan ureueng peudong agama. "Faman tarakaha faqad hadamad din." Ureueng nyang tinggai sembahyang nyan ureueng reuloh aga. Itanyoe keu si Ahok saboh ayat beungèh. Itanyoe meutaloe tinggai sembahyang, cit talheueh agama, kon talecehkan, talheueh. Ramé-ramé lheueh agama, apa na saboh beungèh? Watèe mugreb iba ngon aneuk muda, ateueh honda keudroe duek-duek keudroe. Lalè ngon HP, ngon Facebook, lalè ngon macam WA, uroe nyoe sibuk nyan. Watèe mugreb lalè bak wifi ureueng, na beungèh padahai cit tok awaknyan tukang lheueh agama. Lang blang teungoh pok padi teungoh mugreb. Lang blang ngon moto keumukoh, baplu-baplu, kon awak lheueh agama. Nyan kalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mari kita introspeksi diri, takalon droe lé bèk kalon gob. Tapeugah gob tukang lheueh agama, itanyoe kon lé talheueh teungoh tabluh-bluh agama. Maka hadirin yang berbahagia, menyangkut dengan Isra dan Mi'raj, peristiwa menyangkut dengan keimanan. Maka na ureueng watèe lheueh deungoe Isra Mi'raj, na ureueng kaphé teungku tamong Islam, watèe deungoe Isra Mi'raj, lheueh ceurita lé Nabi. Na ureueng Islam ka geudeungoe ceurita nyan sang-sang ka kon bak ulèe, dudoe geutamong kaphé keulai. Nyang balek-balek nyoe, nyang kaphé tamong Islam, nyang Islam geudeungoe ceurita nyan na nyang tamong kaphé keulai. Malah na ureueng nyang meuiman baroekon, bacut-bacut iman, golom gèt yakin, lheueh geudeungoe Isra Mi'raj meutamah gèt yakin. Dan na ureueng kaphé teungku, bai deungoe ceurita Isra Mi'raj, baroekon cit ka kaphé meutamah gèt kaphé lom. Mana ureueng teungku ka cit ka kaphé pun meutamah gèt kaphé, meutamah simban kaphé. Nyoe Allah Taala meunan geupeugèt. Lam donya nyoe Allah Taala meunan geupeugèt. Geuneuk peukaphé lé Allah ureueng nyang ka kaphé. Geupeuiman ureueng nyang ka meuiman. Geuseuôt lé ureueng nyang seuôt. Peue ata teungku nyang geupeugah. Ureueng meuiman peue ata geupeuiman lé Tuhan. Nyang ka kaphé peue ata geupeukaphé cit ka kaphé. Ci neudeungoe. Aci teungku lop lam Quran, ci teungku kalon mulai phon dari sampai habéh Quran. Cit ayat sabe-sabe geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," kaya. "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng-ureueng meuiman. Nyang geuhôi lé Allah ureueng meuiman. Padahai meunyoe ka meuiman keupeue geuhôi lom lé Allah. Bak ureuëng meuiman nyan geupeuingat lé Allah, "Kutiba alaikumus shiyam," geupeuwajéb puasa meunyoe ka meuiman. "Aqimis shalah," geuyue seumayang bak ureuëng meuiman. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka bak ureuëng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah," meunyoe ka meuiman ka tamong lam Islam beusempurna. Jadi sabe-sabe geupeuingat ureuëng meuiman lé Allah. Nyang peureulée peuingat seubeunarnya meunyoe taseumiké lé tanyoe, cit kafé, kafé nyang hana teuingat, ureuëng meuiman peue tapeuingat lom. Tapi kon ngat meutamah kong iman. Maka tadakwah malam nyoe lagée nyan ku. Nyang taneuk peugah Isra Mi'raj nyoe keu geutanyoe nyang ka seumayang. Keupeue ngat meutamah brat yakin, meutamah jeumot seumayang. Nyang model hana seumayang cit peumaté ma hai seumayang. Ya, nyang model hana seumayang. Watée keunong tsunami Banda Aceh, kadang-kadang watée tsunami simbat. Na nyang pernah ureuëng nyan ilée ibeuet lé ié, cu, ibeuet lé gulong-gulong lam ié leuhop, ateueh tiang Telkomsel isangkot. Sehingga tatanyong bak gobnyan, watée tsunami, na keunong tsunami, cit lôn phon ko. Bak ulée ié keudeh ateueh tiang Telkomsel isangkot. Teuma pakon hana seumayang sampai ka uroe nyoe, geujaweueb trauma lôn nunggu. Pakon trauma, trauma teungku lôn kalon ié meugulong-gulong sampai uroe nyoe teungku, asai lôn jak bak kulah, watée lôn eu ié kulah trauma teuingat lé keu tsunami. Watée geu-eu ié kulah trauma geu, watée geu-eu kupi mik hana trauma geu ma geu. Watée keunong espresso bak keudè, kupi nyang teuglang lam mata hana trauma. Lam paih tacok kupi u luwa, tapeuduek ulée geuh nyan lam meusén espresso taculok. Maka ci neukalon Allah Taala geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Meunoe cara kalon gun, ci neu cara kalon. Allah Taala lam donya nyoe geupeugét makhluk, na makhluk nyang raya that-that. Na makhluk nyang ubit that-that. Nyang raya peue ata? Gajah. Geuseuôt lé ureuëng nyang na di Cot Tring, pane raya gajah, teungku leubeh raya dinosaurus. Dinosaurus nyan baru takalon karton, nyang asli ka hantom ta-eu. Nyan baru sebagai gambaran, ya kan? Pajan ta-eu dinosaurus itu, ka hana ta-eu binatang dinosaurus itu nyang na sering ta-eu inoe di Cot Tring cit di na Mariana. Tapeugah gajah ju ilée nyang paleng rayeuk. Alèh nyan geupeugét makhluk nyang paleng halôh lé Allah, leubeng. Nan tu'oh leubeng. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue kheun keumeun? Keumeun. Jadi keumeun nyan ubit. Malah na nyang leubeh halôh daripada keumeun. Virus ikheun. Nyan virus halôh lom. Virus nyoe cit tidak bisa terdeteksi oleh mata. Artinya, meunyoe ta-eu ngon mata hana jih. Payah kalon ngon alat mikroskop. Nan tu'oh mikroskop. Alat kedoktoran. Nyang pakai kaca igoe halôh nyan. Kon nyang model nyang kukut anoe nyan, nyan sekrup. Droeneuh asai mikroskop, ha, sekrup nungke kon. Ci neukalon keumeun leubeng bahasa Aceh halôh that-that leubeng. Maka dua droe ureuëng kalon. Watée ikalon lé ureuëng kafé, peue ikheun lé ureuëng kafé? I Tuhan na geupeugét gajah. Cukup le manfaat. Bak gajah tayue tarek kayée lam uteuen nyang raya-raya, tayue peuteungoh lam lueng tayue tarek bak gajah, moto rot lam lueng itarek lé gajah, ata raya-raya nyang han ék teutarek, tanyoe itarek lé gajah. Maka gajah le manfaat. Tapi leubeng geupeugét lé Allah, peue taneuk tarek? Bék ai neuk tarek moto jih, mitangén aneuk miet rot, ha, aneuk manok rot lam lueng, hai tarek jih. Mai Tuhan ka hana buet geuh. Leubeng-leubeng jak peugét, peue tapeugét leubeng mai Tuhan. Ha, kheun kafé, meutamah kafé jih. Pakon Allah Taala peue nyang ka geupeugét hana nyang sia-sia, abée nyang na yup tapak gaki geutanyoe na manfaat geupeugét lé Allah. Semua bermakna. Jadi Allah Taala dalam peugét nyoe teungku hana istilah peugét keu pura-pura. Alah, meunyoe basa tanyoe, peugét ka lheueh hana, bak Allah hana meunan. Mandum na manfaat. Ci neuduek neuseumayang teuk. Broh lam glé, cabeueng kayée nyang patah, ôn kayée nyang rhot, naleueng nyang maté geupeugét lé Allah. Mandum na manfaat. Tapi peue ata manfaat teungku? Nyang keu hana tabeh tateumeung muphom tanyoe, hana teumeung eu. Ci neu-eu meunoe cara kalon. Ureuëng meuiman teungku meunoe geukalon. Allah Taala geupeugét gajah. Nyan hana susah bak peugét nyoe basa nyoe. Pakon? Karena gajah nyoe raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Artinya meunoe, peue nyang na bak gajah raya. Aneuk mata gajah, sineuk-neuk ubé sente dua batri. Geupeugét babah gajah, ubé tima raya. Geupeugét ôn punyueng gajah, ubé tika duek raya. Geupeugét até, ubé yong ma. Geupeugét jantong, ubé dispenser. Geupeugét lambung, ubé laptop, meusti meunan tapeugah. Geupeugét rahim gajah bak iduek aneuk, rahim kantong peranakan, ubé kulkas lhèe pintoe. Geupeugét pha gajah, ubé bak u raya. Jadi ata raya-raya nyan mudah cara peugét, meunyoe bahasa geutanyoe ilèe cit taeu lé, tapeugah meunan, mudah. Artinya raya keu mudah bak peugét. Nyang jeuet keu masalah bak geutanyoe ureueng meuiman, leubeng geupeugét Tuhan. Peue ata nyang na bak geutanyoe na bak leubeng. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na idong, leubeng na idong. Tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na jantong, leubeng na jantong. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na limpa, leubeng na limpa. Tanyoe na punggong, leubeng pih na punggong. Itanyoe tameuaneuk, kadang leubeh le aneuk, leubeng aneuk tanyoe. Malah nyang leubeh aneh, na tanyoe hinoe di Cot Trieng, rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, kan lheueh keu leubeng ku. Lakèe meu'ah ilèe. Untông hana ikheun lé leubeng, peue teuka peurumoh dua teuh. Aci neuduek neuseumiké siat. Pakriban geupeugah lé Allah, meusti geupeugah lé Allah ubé-ubé nan. Itanyoe meutaeu hanjeuet, tapi leubeng nyoe imeuaneuk, ipajoh dumpeue ijak-jak. Pat geupeuduek jantong lé Tuhan, kiban geupeugét ginjal, sedangkan cukôp haloh jih. Nyan. Andai kata tayue peugét bak manusia nyang pakai remote, pat ipeuduek baterai, pat hana meubaterai, hana pat peuduek binaria. Maka geutanyoe yakin, masya Allah, Allah itu kuasa, Allah itu mampu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu mampu dalam sesuatu. Maka meutamah iman geutanyoe, ya, meutamah iman ureueng nyang ka, buet nyang ka meuinong ka. Geudeungoe dakwah geupeulon HP. Eleh ngon Facebook. Nyang ka meuinong, keupeue meuinong? Meuiman hai. Ka? Bukai lé. Meunyoe meunan cit kalon nyan. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Allah Taala, karena nyoe hana mungkin. Manusia watèe nyan hai seumiké deungon hana mungkin. Nabi geubeurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Dalam satu malam, lam simalam kejadian. Lam simalam kejadian. Padahai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Nan teumpat lé Palestina? Nyan nyang ka hék dipeugah nampak. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel ureueng nyang keunan. Meunyoe dari hinoe lewat Lancok, wék wie keunan. Oh, pajan tajak tengok Palestina. Dari Masjidil Haram menuju ke Palestina biasa, karena watèe nyan meunoe, watèe nyan masa kejadian Isra Mi'raj nyan. Sebelum-sebelum nyan, galom na bah lah di watèe nyan, galom na kapai, alat transportasinya belum ada kapal. Pasti ata na kapai, Nabi mungkin Isra dan Mi'raj ngon kapai, mungkin ipatéh lah lé ureueng. Tapi kapai galom na, moto galom na, Honda galom na, itangen galom na. Alat transportasi bak watèe nyan, artinya ureueng jak-jak nyan, ngon unta, ngon unta jak. Ngon unta ureueng jak-jak biasa, dari Masjidil Haram iho Palestina geujak, nyan 3 buleuen barô trok. 3 buleuen. Na tom neudeungoe cerita Nabi jameun geuhijrah, geubeurangkat dari kota Mekah menuju, hijrah Nabi nyan ka na sampai kheun bak seulaweuet jameun teuma lôn hai lôn su dak meudeh lôn kheun cit meudoa krek. Hai lôn su han lagak pu dak kheun. Watèe hijrah Nabi u Madinah, hana that jiôh keunan ikheun bak lagu, hana that jiôh 12 hari, 12 uroe. Dari Mekah menuju ke Madinah 12, ngon unta, ngon unta. Meunyoe jinoe kan? Jinoe 8 jeuem ka trok. Ngon peue? Ngon moto, ngon moto. Nyan dari Mekah u Madinah 8 jeuem beurangkat. Ikamoe malam beurangkat deh, lheueh seumayang Isya beurangkat. Dari Mekah, peuplueng u Madinah angku, siat ka trok, suboh ka trok deh. Iplueng meunyoe bahasa jih 8 jeuem lôn tuan rasa meunoe deungoe, meunyoe lôn bayang lé lôn, 8 jeuem nyan dari Banda Aceh ho gampông lôn Tualang Cut. Nyang keu éh nan jiôh. Teuma meunoe deh ngku, jalan gét that. Beda ngon jalan bak tanyoe, tanyoe han jeuet tapeuplueng moto ngku. Tanyoe moto meusti tabloe nyang teuga that iplueng, han jeuet tapeuplueng saban cit. Ban tapeuplueng, tikongan ikeu. Ka payah tarem, tateugon 120, hiek ka tutu ikeu. Takarat tapeubloe, tatakat bak tutu nyan, tum, bom, ikeu deh lam bak bubong tepat. Itanyoe siap teupet mata, meusti lagèe tanyoe neuku ka lam lueng. Teupet mata teungeut, blum, si keunan lam seulawah angku, siap teupet mata, sigoe klep, plum, lam lueng ku, ban jaga, lam kubu. Di Arab kon meunan. Di Arab jalan ku, jalan di Arab. Nyang keu lagèe lapangan nyoe ju. Ha, lagèe lapangan nyoe jalan. Iplueng ju moto keudroe, meusiploh boh ju. Alèh nyan Teungku dikeudi teungeut supir hana yo teurot lam lueng. Hana yo, teupakon, hana lueng pane rot man. Takeu ipuplueng keunan, ateueh glé keunan, ka keutu bukét nyang keunan nyoe ék. Nyan ban di Arab. Jadi 8 jeuem Teungku. Iteuga ju, iteuga gah, kuam iteuga gah, nyang besar tanyoe ngon tumet iteuga gah. Teungoh ipuplueng moto Teungku, lôn tuan kalon, na awak sidroe supir raya panyang, uku that raya ureueng. Isok bajèe, bajèe jubah, teungoh iteugon gah nyan Teungku, ibeudoh dang Teungku, icok rukok ibateue deh. Idang meunan Teungku, aki keudeh bak gah sidang, icok rukok. Watèe kamoe tanyong, "Dari pane?" "Dari Syria," ipeugah. Awak Syria. Lôn tanyong kiban keuadaan Syria, "Oh, panas," ipeugah. Ipiep rukok ureueng, beurangkat. Nyang apa? Kalon teuk lôn kalon nyan, malah na ngon lôn tuan nyang beuet di Lhok Nibong watèe nyan. Geubeudôh geuh nyan geukheun bak supir nyan, "Neutulông takat beuteuga meunyoe basa geutanyoe, neuteugon gah ju lom." Ikheun lé awak Syria nyan, "Hanjeuet teuga that Teungku, teuma karena nyang likot nyan kon nyan jamaah haji Teungku, kon kaméng," ipeugah. Meunyoe kaméng jeuet tapuplueng beuteuga. Ui, Teungku nyan meubuet teuduek geuli nyan geuh. Nyan ban Teungku. Jadi 8 jeuem peurjalanan, 8 jeuem dan ka trok. Taék kapai dari Banda Aceh, ék ho u Arab, 8 jeuem, 8 jeuem dari Banda Aceh. Ék kapai keudeh, kamoe meujak, lôn tuan jak haji uroe jih, lôn jak umrah, 8 jeuem. Alèh nyan watèe lôn tuan jak umrah uroe nyan, karena na transit Malaysia siat. Watèe woe langsong dari deh, tumbôh ho Banda Aceh. 8 jeuem ék kapai. Nyan, uroe nyoe sang-sang ngon akai ka hana ipatéh lé. Nabi jameun dari Mekah u Madinah 12 uroe peurjalanan. Ata jameun. Nyan, maka ureueng awai Teungku han geupatéh. Han ipatéh lé ureueng-ureueng kafé watèe nyan cerita Isra Mi'raj dalam satu malam. Jadi meunyoe takheun meunoe Teungku sang-sang meunoe. Meunyoe ureueng awai han geupatéh cerita nyan mantong istilah nyoe wajar. Pakon wajar? Memang hana teubayang lom ureueng lagèe nyoe kendaraan kecepatan. Tinggai han ipatéh lé ureueng karena ieu unta jameun meulek jak. Boh meunoe contoh, lagèe di Cot Trieng nyoe jameun na ureueng tuha jameun Cot Trieng geukheun meunoe. Ureueng tuha awai nyang i Cot Trieng nyoe. Ilôn gampông lôn inoe Teungku, lahé Tualang Cut. Ureueng tuha awai nyang na di Cot Trieng nyoe, ureueng tuha nyan, awai, yoh golom tingat droeneuh dan golom tingat lôn watèe nyan, na tingat neuh. Peue ata geukheun lé ureueng tuha jameun, hai. Akan troh saboh watèe singoh, nyoe jameun geukheun, jameun that ka. Bahasa nyoe, ci deungoe, nyoe ata lôn peugah nyoe. Geukheun akan troh saboh watèe singoh, apui lam taloe, ié lam beusoe. Na tom neudeungoe haba nyan? Bèk kah teuôt kah nyan, ikah baroesa SMP, pajan ka deungoe haba nyan. Ma kah kudeungoe, bèk kah teuôt kah. Kah nyang teuôt aneuk miet SMP, nah, peue jih deungoe. Peungeut-peungeut gob. Geukheun lé ureueng tuha jameun akan troh saboh watèe apui lam taloe, ié lam beusoe. Ureueng awai geupatéh haba nyan. Geupatéh. Han. Meugeutanyoe uroe jih sang-sang meunyoe tanyoe uroe jih ayah-ayah nyoe geukheun. Hana mungken apui lam taloe. Kiban itamong apui lam taloe meututong teuk taloe. Pakiban itamong ié lam beusoe. Itanyoe watèe nyan teubayang beusoe cit beusoe ren geurita apui nyang na taeu. Beusoe do. Kiban itamong ié lam beusoe. Tapi hari ini terbukti apa yang dikatakan zaman, peue ata nyang geupeugah awai, hari ini baru terbukti bahwa lam taloe na apui. Na nyang hana patéh lam kawan? Nyang hana patéh apui lam taloe keunoe jak lam leupumat listrik sigoe. Neu-eu keriting ôk neuhan. Aci koh taloe nyan uroe nyoe pakon hu nyan, karena na apui dalam. Pakon hana tutong taloe. Ha, neu. Ka troh masa. Alèh nyan ié lam beusoe uroe nyoe hana patéh ipat jak bak kulah. Neu-eu beusoe Teungku bulat, tapi ban tabuka na ié dalam. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, Isra dan Mi'raj, meunyoe jameun ureueng sang na ureueng han geupatéh watèe nyan sang-sang, meunyoe golom lagèe nyoe keujadian ku nyoe sang-sang wajar han geupatéh. Ya. Tapi ci neu-eu Allah Taala geupeugöt. Ya. Maka ureueng teubayang watèe geuceurita lé Nabi simalam beurangkat. Oh, ka kon nyan, ka kon. Pane kiban ijak Muhammad simalam keujadian. Dari Masjidil Haram iho Palestina. Alèh nyan ka trok iwoe, hana mungken. Maka watèe nyan na ureueng nyang ka Islam sampai kafé keulayi. Hadirin yang berbahagia, ci taeu cerita Isra dan Mi'raj. Meusti tacerita teuntang ayat nyoe mantong Teungku lôn tuan rasa kan, meusikan malam pih na peue tapeugah habéh-habéh. Meunyoe bak ayat nyan mantong. Ci neu meunoe ayat jih. Nyoe bèk tapeugah habéh that, beu ala kadar mantong. Ayat nyoe nyang pertama Allah geumulai subhana, maha suci Allah. Jadi Allah Taala le kejadian-kejadian lam Al-Quran yang ta'ajub, kejadian yang luar biasa, tapi Allah niet that nyang geumulai ayat dengan subhana. Pakon geumeulayeue subhana? Maha suci Allah. Artinya, Allah mempertaruhkan kesuciannya demi menceritakan cerita nyoe. Karena cerita nyoe payah bak ipatéh lé ureuëng, maka Allah geupertaruhkan nama baiknya. Meunyoe ngon istilah geutanyoe meunoe ngat muphom. Karena ureuëng peugah, "Meunyoe han kapatéh lagée lôn peugah ka balek nan lôn." Ha, karena ureuëng keu meunan. Nyan bak balek nan, Teungku, sang ibalek laén barangkapeue gét, ibalek honda-honda, ibalek moto-moto, tetapi bak ibalek nan, Teungku. Ibalek nan tanyoe nyan brat, Teungku. Nan tanyoe, tanyoe nan cit ka gét, Muhammad Ja'far, Nasruddin, meuibalek teuk iboh nan, meusti nyang kon-kon iboh nan nyoe. Lempap iboh nan. Ho lempap. Sakét até kan? Beungéh teuk. Makanya keu bék ibalek-balek nan laén barangkapeue jeuet, nan lôn bék ka balek-balek. Geusie manok lé ma ku jameun geupeutreun geupeugilha tanoh. Keu meunan takheun. Maka Allah Taala juga geumulai kalimat nyan, Subhana, Maha Suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimatnya asra. Asra nyoe mutaadi bahasa ureuëng beuet. Ya, bék tantang meunoe teuk teungku dakwah hanjeuet geubeuet, hanjeuet kitab, punggong. Keu barangkapeue hanjeuet. Nyoe trok bak keunan ayat, teungku lawét nyoe pane na atai gak phai-phai sagai hanjeuet geuayat, hanjeuet geukitab. Bak peugah keu gob, mantong gob hana malem keu. Bukan. Payah tambong juga keu. Embong di ateueh embong seudeukah. Nya, na hadih nyan. At-takaburu 'alal mutakabbirin sadaqatun, geupeugah Nabi. Teukabo di ateueh ureuëng teukabo, seudeukah. Rupanya meunyoe na meurumpok ureuëng teukabo, beuteukabo geutanyoe lom, nyan nyang jeuet keu seudeukah. Nyoe, tapi bumpat-pat teukabo, bék salah. Ha. Ka lé, cineue lé. Maha suci Allah asra, kalimatnya asra. Asra nyoe mutaadi, arti mutaadi memperjalankan. Memperjalankan hambanya. Artinya Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, kon jak keudroe. Peue cit? Geuba lé Allah. Ya, meunyoe taeu ayat nyoe, meunyoe ureuëng muphom ayat teungku, cit hana meugabuek tapi. Jadi beda jak keudroe ngon iba lé gob. Pat beda, ci neukalon beuh jak keudroe. Lôn tuan lôn beurangkat dari Tualang Cut siteungoh lhée. Siteungoh lhée Tualang Cut, tanyoe mugreb lôn tuan na u Jangka keunan. Lôn piôh bak ngon siat bak dayah Teungku Asnawi nyang ceuramah-ceuramah, inan lôn tuan istirahat siat tanyoe, ka mugreb, seumayang mugreb, baru lôn beurangkat keunoe. Meusti tapeugah lé poh 3, poh 4, poh 5, poh 6, poh 7. Saat nyoe poh 8 ka trok lôn tuan keunoe, poh 8 5 jeuem, 5 jeuem. Dari Tualang Cut keunoe 5 jeuem. Ka. Ilôn 5 jeuem lôn tuan jak. Meusi sidom, sidom Teungku ijak teuk 10 jeuem. Dari Tualang Cut 10 jeuem. Atau siuroe ijak keunoe. U Cot Trieng sidom dari Tualang Cut. Trok. Han kan? Han. Keubeutulan watée lôn tuan jak i rumoh bunoe Teungku na sidom sineuk ilôp lam gantong bajée lôn. Ilôp lam gantong bajée. Watée ilôp lam gantong bajée, malam nyoe ka na lôn, lôn mudah lôn woe, meunyoe 5 jeuem ku, meunyoe poh 1 inoe, poh 1 eunteuk sileuet, meunyoe dunduk poh 1 inoe, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, poh 5, insya Allah ka trok lôn tuan u Tualang Cut, lôn suboh ka na lôn tuan keudeh meunyoe lôn woe. Nyan troh lôn tuan woe keudeh Teungku, sab lôn suet bajée, sidom nyang na lam bajée lôn. Ibeudôh iteubiet, iteubiet meurumpok ngon sidom nyang na i rumoh. Ya, sidom tapi sidom cerita lah. Ikheun lé sidom nyang na lam bajée, hék that nyoe, that jirak leumoh, that sakét that badan, woe Cot Trieng. Itanyong lé sidom nyang na i rumoh, Cot Trieng troh peubuet kuncong trieng kah? Kon Cot Trieng gampông, gampông pat, i Bireuen, Bireuen nyan pat, ho Kabupaten Bireuen keudeh, jiôh keudeh. Ha. Ubena sidom nyang na i rumoh, ék ipatéh. Meusaboh hai patéh. Ikheun lé sidom nyang na i rumoh kutumbok kaya eu ma keuh. Siteungoh lhée baroe kah inoe, peue pasai beungoh keunan keunoe, pajan trok kajak u Bireuen nyan. Bèk ka beungoh-beungoh kamoe kubloh-bloh keuh. Iseuôt lé sidom nyang na lam gantong bajée ilôn, ilôn kon kujak keudroe, kuhai bangai hai geuba nyang kuhai. Ubena sidom nyang na i rumoh, oh, geuba ngon moto, pura. Meunyoe meunan beda jak keudroe ngon iba lé gob. Meunyoe Nabi geujak ngon tapak, han trok u Masjidil Aqsa. Tapi kon geujak ngon tapak, peue cit, geuba ngon burak lé malaikat nyang geupeurintah lé Allah. Meunyoe meunan Nabi kon beurangkat atas kemauannya, tapi kemauan Allah. Maka ka inoe kalimat nyan. Subhanalladzi asra. Ka inoe lé. Ha. Subhanalladzi, taulang-ulang nyoe ngat muphom ngat agak carông deh. Subhanalladzi asra bi abdihi. Nyan ka lom. Meutuléh inan bi abdihi, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi meutuléh hamba. Boh meusti tatanyong nyang ka hadir malam nyoe dub noe ramé, nyoe hamba Allah bukon? Nyoe, sang-sang keunan roh geutanyoe lam Isra Mi'raj. Meutuléh subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Sang-sang tanyoe roh Isra Mi'raj, padahai tanyoe meuceurita hana bit tatong. Padahai kalimat nyan Teungku nyang leubeh mantap menurut tanyoe, menurut tanyoe, menurut logika. Artinya kon lôn tuan keuneuk balek Quran. Sang-sang ayat jih nyang leubeh mantap meunoe Teungku, hana mawoe geutanyoe bak taseumike. Meunoe ayat nyan. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Nyan hana geubuet tu. Muhammad jih ka jeulaih nyang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi dalam kalimat nyan meutuléh, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Ka hana meusoe-soe hamba. Sedangkan geutanyoe nyang na di Cot Trieng pih mengaku hamba, teuntang roh geutanyoe geuba lé Allah. Rupanya pat beda Teungku. Tanyoe tameungaku uroe nyoe hamba Allah. Meunyoe tatanyong hamba, nyoe ka beutôi hamba Allah. Geutanyoe mengaku hamba, tapi belum tentu Allah mengakuinya. Geuaku geutanyoe sebagai hamba Allah. Nyan nyang jeuet keu masalah. Mengaku dan diakui. Nyoe nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe beugeuaku lé Allah geutanyoe sebagai hamba Allah. Nyoe nyang penting. Meunyoe mengaku barangkat sawa jeuet, mengaku peue payah. Tapi diakui nyoe nyang payah. Ya kan? Satu contoh yang paling toe, mengaku dan diakui beda. Nyoe lakée meuáh lôn peugah keu cerita jameun. Watée maju-maju GAM Teungku. Uroe jih phon-phon AM, sidroe, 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 sidroe ureuëng tadeungoe AM hana meutateusoe pih. Teududoe maju GAM. Watée maju GAM, sab ipeuleumah bak koran watée nyan. Sab ipeuleumah bak TV. Pasukan GAM, pluak ipeuleumah ubé-bé raya beudé. Nyan cukup ramé ureuëng mengaku droe GAM. Lam gampông nyang hana meutateusoe-teusoe pih GAM. Keunong bajée jaket raya Teungku sab, geumita koran geubalot asai geuculok ju lam bajée, asai ka meujungkat likot ka bereh. Geujak ju lam gampông, nyan duek lam keudè kupi ubé-bé raya haba. Na nyang geudeh gob-gob. Tok keudè, tok keudè. Tok keudè. Ha, geumat bak bajée. Tapi ke beudé dalam, padahai koran. Tok, tok, tok keudè, tok keudè. Ha. Ha. Jak seumayang, seumayang, beuna seumayang, beuna seumayang. Bak peurintah gob jak seumayang, geuh nyan hana seumayang. Mandum mengaku droe GAM, tapi diakui, nyan nyang penting. Nyan nyang kurang watée lagée nyan, watée ramé GAM, mandum GAM. Tapi watée ka darurat militer, ka itamong teuntra lam gampông jak seutôt, mandum lôn hana roh. Lôn, lôn, droeneuh nan, hana, lôn hana, lôn hana. Khuam piôh, siap ibi gaji, lôn GAM. Hana. Beudiakui, diakui. Maka mengaku beurangkat hawa jeuet, tapi diakui, iakui tanyoe. Allah meunan Teungku. Maka Allah Taala nyang geuakui hamba, cah contoh model hamba Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim hamba Allah, maka Nabi-Nabi Ibrahim itamong lam seumayang, "Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim." Ya, Nabi Ibrahim geuakui lé Allah hamba, Nabi Muhammad hamba. Rupanya hamba Allah meunoe Teungku. Sineuk Nabi Ibrahim, lôn peugah beu keu cerita Nabi Ibrahim dan keu Isra Mi'raj. Nabi Ibrahim geubi harta lé Allah kôb jai, kôb jai geubi harta, unta, kibas, domba, kôb jai. Tapi Nabi Ibrahim Teungku hana pre-pre bak babah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Geudong di bukét Teungku, unta geucukôp jai Teungku, ijaga lé ureuëng, na ureuëng jaga. Kibas, domba, Nabi Ibrahim geudong geunonton keudroe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Harta, harta kok lé zikir keudroe. Sehingga geukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim hana pre-pre bak babah, ya Allah, dipujoe Droeneuh, ya Allah, karena Ibrahim kaya, ya Allah." Nyang kheun malaikat, "Kaya. Sangkira Ibrahim hana kaya, mungkin kon lagée nyan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan hamba Lôn. Meunyoe han ka patéh ciak meureumpok lé ngon Ibrahim, ka eu Ibrahim, nyoe peue kareuna harta jiibadat keu Lôn, peue kareuna laén cit jak lé." Oh, meunyoe meunan neupeugah, ya Allah, meunyoe basa geutanyoe, neubi idin lôn peuhi droe lagée manusia, lôn keumeung meureumpok ngon Ibrahim, ya Allah. Silakan. Beudôh malaikat geupeuhi droe geuh manusia biasa, geujak teuk bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ateueh glé geudong, teungoh kalon unta, kibas, domba geutat jai. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." Seuôt Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Nabi Ibrahim hana geutusoe nyan. Geupike manusia biasa. Geutanyong lé malaikat, "Ibrahim, numpang tanyong, jeuet, jeuet. Unta, domba, kibah nyoe mandum jai that-that nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan jawaban Nabi Ibrahim. "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Iteubiet reuôh lam mata malaikat. Pakon jawaban Ibrahim aneh, ata Allah? Soe na jaweueb tanyoe lagée nyan peurtanyaan, ku keu jareueng that. Itanyoe gaya itanyoe lé gobnyan, soe po honda, galak abéh tanyoe, ata lôn beutôi. Padahai ban tapareksa, ata mak tuan geuh. Soe po rumoh nyoe, ata lôn, rumoh sewa taduek. Soe po keudè, ata lôn, padahai keudè gob karab abéh sewa ré. Soe po neuheun, ata lôn, padahai cit jaga neuheun gob. Hana eu teuh. Nyoe lakée meuáh ku sidroe bupati, nyoe contoh. Sidroe bupati, meusti bupati malam nyoe geujak keunoe, sab geupeudong moto, geutreun bupati, icukéh lé, "Pak, lakée meu'ah, Pak, nyoe soe po moto, Pak, inoe?" Geuseuôt bupati, "Moto lôn, moto lôn, moto lôn." "Ho supir kah?" "Moto lôn," geuseuôt. Padahai meunyoe tapareksa biet-biet kon moto geuh nyan. Soe po jeuet moto? Moto masyarakat. Pakon moto masyarakat? Geuteumeung ék moto nyan, na moto nyan, nyan kan karena geutanyoe uroe nyan watée keunan uroe H nyan, watée ngon labang 3 inci nyan tatalop lam kotak nyan. Nyang gara-gara cup, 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 cup keunan. Plak, geuék keu nyan moto nyan. Kan? Tapi na caleg-caleg laén nyang reuncana ék watée nyan hana teupiléh, péng kôb jai habéh. Kon moto nyan geuék, ambulan bah ék. Ya kan? Pakon geuteumeung duek moto barô hebat nyan? Karena masyarakat. Meunyoe meunan, moto bupati, moto gubernur, moto camat, ata masyarakat. Maka dalam undang-undang, meunyoe tapike lagée nyan, Teungku, meusti teukeudi na ureuëng sakét lam gampông, hana payah ambulan. Meunyoe na camat, moto camat cok, poh 3 malam cok. Moto camat, Teungku, hanjeuet peuduek gunci, hai lam rumoh, Teungku, payah that bak Teungku, bak inan ju peuduek gunci bak kaca nan soe ju. Ata masyarakat. Pakai laju. Idroeneuh meusti na baleuek meukoh bak camat, neubi moto siat, lheueh angkot padé siat. Cok ju moto. Gara-gara tanyoe piléh. Hah? Jeuet angkot padé ngon moto camat. Ha, mulai singoh jak aju droeneuh keu moto camat. Pi watée teunak bék peugah nan lôn. Ha, ya? Aci neukalon saat nyoe nyang cerita saat nyoe, nyan jawaban Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Geukheun lé malaikat, "Meunyoe ata Allah Ibrahim jeuet tabi lôn saboh," kheun malaikat. Oh, geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, ci neupuja Allah." Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Meunyoe meunan neukheun, bék saboh neucok han seb, neucok 10 boh ju." 10 boh cok. Ci kheun sigoe teuk. Kheun lom malaikat. "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Kheun Nabi Ibrahim, "Siteungoh jicok droeneuh." Kheun sigoe teuk. Kheun lom sigoe teuk. Kheun Nabi Ibrahim, "Neucok ju keudeh mandum. Ureuëng-ureuëng jaga neucok bék tuwoe." Geuhôi ureuëng jaga mandum, hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba. Uroe nyoe mandum nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe beuh. Lôn hana urusan lé ngon gata. Ho nyang geuyue ba lé ureuëng nyan keunan taba, ho nyang geuyue paroh lé ureuëng nyoe keunan taparoh. Beuh, lôn ka lôn lakée idin, geumumat jaroe, lôn lakée idin lé awak. Nyang ibadat-ibadat keudroe. I malaikat ka meupikiran, ka paloe, saboh talakée mandum ibi. Meugeudang di malaikat, "Ibrahim, tadong ilée siat." Geuteupeue Nabi Ibrahim, "Hana lé, talo-talo bak awaknyan." "Ibrahim, kon nyan lôn keumeung peugah." Geuteupeue lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulée weueh, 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 jak cok ilée rumoh." "Ibrahim, oh, tadong ilée, macam nyoe kupeugah jih ka jaweueb." Neudong ilée siat, barô dong Nabi Ibrahim, peue lom, hana lé sapeue na keu Nabi Ibrahim, aneuk-aneuk keunan mandum. "Kon nyan Ibrahim." Lôn malaikat Ibrahim. Nah, neupayah mengaku, rupanya malaikat na rencana menyamar lé phon. Tapi ngon Nabi Ibrahim payah buka topeng nyoe basa nyoe. Lôn malaikat Ibrahim. Oh, malaikat. Ya, peue na pakat man? Keumeunyoe Ibrahim, gata keunan teupeue malaikat hana makan minum, hana meuhajat, nyoe hana meuhajat jih, nyoe ata nyang ka tajok nyoe Ibrahim, ho lôn ba teuma. Takheun lôn peubloe na péng, ho lôn ba, peue ta lôn bloe. Pajoh ilôn hana, sôk ilôn hana, sapeue ata na nyoe siat mantong nyoe lagée nyoe Ibrahim. Geuseuôt Nabi Ibrahim, keu masalah jok urusan lôn, keu masalah ba urusan droeneuh, ho nyang neuba-neuba neuh. Ubek meunan Ibrahim cok pulang, geuh hana cok pulang. Iya bah ka lôn rudah u luwa meunyoe basa tanyoe han lôn uet lé, han lôn lé keulai. Meunyoe meunan cok ju. Pikiran tu malaikat. Tacok pulang Ibrahim. Ha, ha, ka lheueh lôn jok. Khalas, tacok ju. Ka susah malaikat nyan ka ho tajak lom. Lapor bak Allah Taala, "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah, kiban saboh kulakée mandum ibi." Ya, ni, aneuk Nabi Ibrahim, saboh ilakée mandum ibi. Mandum geubi. Itanyoe mandum ilakée, saboh tabi. Ya kan? Ci neueu akai tanyoe na. Siap trok malam nyoe, nyoe malam nyoe dub noe ramé teuk. Siap trok teuk kotak amal. Nyoe contoh, nyoe daleh pih hana peugah malam nyoe, hana geujak peugah bak lôn. Meusti nyoe contoh. Beudôh cok tima malam nyoe siap, iba tima, iba tima keu dayah, meusti kan siap iba tima keu dayah. Pluk tasut dompet. Nyang ban tasut dompet meunoe cara tanyoe, ci neueu. Tabuka, tapiléh, tapiléh lam dompet siap, ban meureumpok ban tatarek, ôn mirah, ôn 100. Nyan lagée pakai per di teumong keudroe dalam. Ho keunoe luwa ma keuh. Cit, ôn 50 kah lom. Tadeungoe. Cit, ôn 20 kurang aja kah lom luwa. Huap. Nyan tapiléh, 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 tapiléh. Meureumpok teuk nyang na, kana ureuëng mat parang meunoe. Nyang takheun lom hana peue beu-beu parang keunoe ma keu keudeh jak lam dima pluek. Ha, 1000 tu. Dubnoe jai ureueng han meurumpok péng 5 juta meunyoe tajak engko. Han meurumpok. Han meurumpok. Siat engko ôn 1000 nyan, ôn 1000. Tapi tepat duek panitia krang kring, krang kring, krang kring. Oh, ribèe, ôn tieng krang kring. Meurumpok péng 327.000. Hamba Allah. Tapi watèe geulakèe lé Allah, kriet keu Allah. Siat kai dia malam nyan. Na ureueng lakèe seudeukah, Nabi seudeukah beu, lakèe meu'ah teungku, hana péng bicah. Hana péng bicah dah sot. Watèe hana geupeugöt ujeuen lé Allah, ka 3 buleuen hana itôh ujeuen, meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi beu itôh ujeuen, ya Allah." Untông hana geujaweueb lé Allah, lakèe meu'ah, hana ujeuen bicah. Ha, ni. Tanyoe ngon Allah kriet. Meunyoe tanyoe peureulèe rumoh tanyoe beugöt, tapeugöt rumoh Allah. Peugöt rumoh Allah. Peugöt meuseujid beulagak, insya Allah lagak rumoh tanyoe. Tanyoe peureulèe taneuk ék moto beumewah, tapeugöt rumoh Allah. Lôn tuan gumi, nyoe kon haba mayang lôn tuan peugah, watèe lôn tuan di Tanoh Suci mi kan. Nyoe kon peugah embong ka lheueh jak haji kon. Watèe Tanoh Suci teungku, watèe lam Masjidil Haram ubé raya, lôn klik bak Allah nan teupeu lôn lakèe. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah. Nyang peurtama beu ék lôn ba ureueng-ureueng nyang lôn cinta, ya Allah, ureueng-ureueng nyang lôn sayang beu ék lôn ba keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, teungku lôn di gampông, lôn panitia meuseujid, ya Allah, neubi beuleuh meuseujid bak jaroe lôn, ya Allah, beuleuh meuseujid gampông lôn bak jaroe lôn, ya Allah. Itu dua permintaan saya. Rupanya bandua nyan geutueng lé Allah. 2014 lôn tuan meudoa beu ék lôn ba ureueng nyang paleng lôn sayang, ya Allah. Ternyata 2016 ék lôn ba ureueng nyang paleng lôn sayang. Gurèe lôn. Gurèe lôn lôn ba u Tanoh Suci. Lôn woe lôn peugah bak gurèe watèe neujak, "Abi, lôn keumeujak u Tanoh Suci, neujak droeneuh." "Hana péng tu, droeneuh hana payah péng, Abi, tijik silop jak." Lôn yue tijik silop bak gurèe lôn. Droeneuh tugaih neujak u Langsa neujak peugöt paspor saboh, laén hana payah. Nah, nyan tijik dah neujak. Lôn ba geuh nyan u Tanoh Suci. Nyan, troh neubi lé Allah. Nyang keudua, lôn lakèe meuseujid gampông lôn beuleuh bak jaroe lôn karab lheueh. Gampông lôn dari dasar peugöt meuseujid ubé raya meuseujid lôn peugöt. Sampoe uroe nyoe ci neujak u gampông lôn, lôn panitia meuseujid. Hana malèe lôn tuan peugah, pakon rumoh Allah lôn panitia, peue malèe teuh? Nyang malèe teuh lapak judi tanyoe panitia. Bak lapangan bola tanyoe ya yue-yue prip nyan malèe teuh. Tapi meuseujid, insya Allah, nyoe teungoh ipeugöt meuseujid lôn. Ya, kadang meunyoe na reuncana malam nyoe na nyang neuneuk jok seudeukah jeuet, insya Allah. Hai peue malèe lôn peugah, kon keu lôn, keu meuseujid. Teukadang watèe lôn keumeuk jak aju pasoe ju lam amplop, 500.000 sapo teungku keu meuseujid. Keu meuseujid droeneuh, neutuléh nan bila peureulèe. Neutuléh nan nyoe dari pulan teungku, dari Cot Trieng Bireuen, teungku meudoa beu, oh, insya Allah. Meunyoe 1 juta, panyang lôn baca-baca doa. Meunyoe wan lôn eu 2000 nyan, na ilham dia. Ya. Hai mi, sang-sang teuh lôn peugah meunoe kon keu gura-gura dakwah kon. Cit neukalon. Nyoe lôn yakin bak lôn peugah, man tugaih droeneuh sagai hana yakin ban deungoe. Tanyoe meudoa cit neueu beuh secara manusia, secara manusia. Droeneuh kon na HP, dum HP Android kan? Na HP dum geusiap. Lam HP nyan uroe nyoe kon na kartu paket. Droeneuh na internet dan sebagainya. Watèe ta-download, tateugon, siap, taneuk buka saboh-saboh video, siap, dan keuneuk iputa-puta, iputa, kok trép, hek, neupreh, ka rhot jaroe-jaroe bak HP, hana lheueh, hana teuhah. Rupanya ci neucek pulsa di dalam. Siap, neucek pulsa, sit. Ha, pulsa anda tidak mencukupi 3.000 rupiah. Atau 2.000 tinggai. Nyan han teuhah jih. Ha, tapi na ureueng siap-siap bak geutanyoe, truk, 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 aju teuhah, siap, bang Facebook macam, teuhah, teuhah, siap, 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 geukirém bak gopluk lé, peue nyang jih teuhah. Pakon paket peunoh. Padum paket uroe nyoe, ci neueu paket bak tapasoe nyan. Payah tabloe truk, 80.000, 60.000, 70.000, siap, baru plak-pluk teuhah, ya. Meunyoe 2.000 han teuhah, doa meunan. 2.000, yue meudoa beupanyang umu, beumudah rezeki, puta-puta doa inan, oleh trok-trok. Tapeugah dia hana mustajabah doa, apa peue mustajabah 2.000? Yue meudoa bak rumoh gob, hek, dia meudoa beuseulamat iman, beumudah rezeki, ya Allah. Impan ibi. Hana soe nyang meudoa. Teungku Imum geuseumanoe ureueng maté, cukôp jrah hek, samadiyah lhèe malam meuturot-turot. Ladôm na rumoh nyang cit raya bacut ramé ureueng trok tujoh malam Teungku Imum inan. Meumadang ngon khanduri sabe. Dudoe, Teungku Pidin leubeh kureueng geujok seudeukah, bang woe geupeuleukah sya. La ilaha illallah, 10.000 jok bai. Leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. 2000 neutiek lam céléng ku, 2000. Jinoe ka lakée meu'ah, geutanyoe i Aceh ku beda ngon i Jawa. I Jawa teungku trok bak 100 rupiah lagot, 200 rupiah mantong lagot i Jawa. Di Jawa. Hana patéh ci neujak uroe nyoe ada Indomaret, ada Alfamaret. Nyan ka ata i Jawa nyoe. Ci neupiôh bak Indomaret, siap neumeubloe teungku. Meusti leubeh péng droeneuh 300 rupiah, ibalek. Trok bak 300 rupiah hana péng. Ini wak, 200 rupiah. Trok bak 200. Itanyong lam nyan-nyan, "Ah, mau disumbangkan, Pak?" Ho taneuk ba 200 rupiah, tapuwoe han lagot. Ya, teusot péng. Meusti talakée, ipulang péng barô 200 rupiah, na péng 200. Tapi geutanyoe di Aceh uroe nyoe ci neuwoe u rumoh teuk, neuwoe u rumoh neucok péng ting-ting nyan, nyang 2000, nyan 2000. Watée jak sikula aneuk miet singoh beungoh neujok 2000. Nyan bak igoe neugeulawa. Ya kan? Han lagot 2000. Tapi mantong lagot geutanyoe keu seudeukah. Keu seudeukah lagot. Lôn keu seuring that lôn di Bireuen nyan. Uroe jih kan kana rumoh makan inan Habibi kan. Rumoh makan Habibi nyan seuring lôn piôh uroe nyoe ka ipinah yoi kan, i Paya Meuneng kan. Ah, inan lôn piôh beureukan, inan lôn jak pajoh bu nyan jalông. Oh, sab, kadang kacok roh, inan piôh bu, pajoh bu. Seuring lôn dang inan. Na nyang tukang parkir tajok 2000 beungéh. Siang tajok 2000. Kayèe mu. Hanjeuet lé 2000. Padum cit? 3000. 3000. 2000 geudhôt teuh. Salah-salah moto-moto geulawa. I Batèe Iliek lôn tuan kalon nyang watèe uroe-uroe tertentu cit 5000 parkir, 5000 i Batèe Iliek. Nah, uroe nyoe di meunyoe pulo meunyoe nyang model lagèe bak mall tapi kan? Ah, bak mall kan? Bak plaza kan? Peue Suzuya, Suzuya, Bireuen. Ah, ya, ya, tamong keudeh u dalam, na basement, tamong u yup. Nyan cit ka oi 5000, oi 10000 parkir. Ha, neukalon. Ai tueng lé 2000. Tapi pakon keu Allah 2000 tajok? Lheueh jok keu Allah 2000 meunoe, beu keu ya Allah tamong syeuruga. Geutôi malaikat keu alét ma keujak lé. Lheueh 2000 lakèe tamong syeuruga nyoe. Keu malaikat tipuang. Tong na keu meunan malaikat. Nyoe batang nyoe pumbok hendak keupiah. 2000 tamong syeuruga ma keu kajak keudeh lé. Meukeurepet ureueng nyoe 25.000 sikilo. 40.000 meukeurepet. Maka hadirin yang berbahagia. Ah, maka ci neueu teuk, subhanalladzi, kembali, subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Jadi hamba Allah, apapun yang Allah berikan kita fasilitasi kepada Allah. Artinya jalan taputoe droe bak Allah. Itu baru dinamakan hamba Allah. Nyambung. Harta geubri lé Allah, cok harta nyan ba bak jalan Allah. Beuna cara taba bak jalan Allah. Bloe moto, moto nyan beujeuet jak bak jalan Allah. Tabloe moto beulagak, ho neujak, jak u dayah. Oh, neubloe moto lagak that, ho neujak, keuneuk jak deungoe dakwah. I teungku geubloe moto lagak that, ho neujak droeneuh ku, kujak dakwah. Jadi moto nyoe, nyoe keu moto nyoe jalan untuk menuju akhirat. Aci neueu teuk. Aci neueu Tusop. Ya kan? Tusop tanyoe. Ah, ayah Sop di Jeunieb. Aci neujak u rumoh bak dayah Tusop, ci neukalon moto Tusop. Watèe meureumpok ngon lôn di Panton, uroe nyan lôn kalon watèe na acara Kamus Sirul Mubtadin, lôn kalon Tusop ngon Alphard geujak, Alphard. Ngon Alphard. Man ci neueu teuk di Kabupaten Bireuen nyoe, nyang dub jai keunoe padum droe ureueng nyang na pakai Alphard. Ita nyoe na kon Alphard, oh, teuk lom tu Al-Fatihah. Ya kan? I Tusop Alphard geupakè. Kan cukup meuhai moto nyan miliaran. Kan lôn tuan tanyong, lôn tanyong padum, baroesa jih na lôn tuan piôh i Banda Aceh, lôn tanyong padum Alphard. Seko nyan ata geuh beukah pakai. Nyan murah nyoe peugah. Murah. Padum, alèh 700 leubeh bacut. 700 juta peugah. Ilôn, lôn tanyong nyan payah pakai oksigen bak abah hai tapi nafai. Murah peugah 700 juta. Meunyoe tabloe Avanza keu lapan boh Avanza tasak-sak dalam. Avanza 150 juta yum moto, man nyan 800 juta yum. Nyan nyang gèt sit saboh M leubeh. I moto meutuwah nyan na ngon lôn tuan di Banda Aceh, uroe nyan watèe lôn tuan dakwah daerah Blang Bintang, pajoh bu bak rumoh geuh nyan na moto Alphard nyan saboh geuh nyan na moto-moto laén inan. Geupeugah bak lôn, nyan moto nyan Teungku, lôn tuan na pernah sigoe Teungku lôn pasoe karena minyeuk jih harus Pertamax. Ipasoe teuk salah pasoe lé awak galon, ipasoe Pertalite, teugleng moto hai tem jak. Payah tulak moto, telepon tu keudeh u Medan, telepon payah icok ba moto Medan diperiksa, salah minyeuk. Pasoe karena jih Pertamax, ipasoe Pertalite. Nyan Pertamax ngon Pertalite kan beu usaha pada hai tueng jih ata murah beu minyeuk meuhai moto limpap nyan. Moto kèe iya masak dalam dalam ijak. Meunyoe meunan pakon geubloe moto lé tu meuhai-meuhai that, geujak seumeubeuet, geujak dakwah, geujak resmi tastafi, majelis taklim. Meunyoe meunan bloe moto nyan ibadat. Ya, meunan. Jadi tabloe moto beugöt untuk ibadat. Beugöt rumoh beuraya, beutoe ngon Allah. Beuraya beugöt rumoh. Itu nyang keupeuraya that beugöt rumoh, keu seudeukah. Keu thon jok seudeukah, keu aneuk. Keu peurumoh bah tinggai bèk meureuh-reuh aneuk miet. Alèh nyan tacok teungku-teungku, tayue jak rumoh tanyoe. Peugöt khauri rumoh, bi bu aneuk yatim, masya Allah. Ya, meunan. Teulheueh harta geubri lé Allah, harta nyan ba bak jalan Allah, nyang lagèe nyoe na dayah, bantu dayah. Jak tanyong bak dayah aneuk miet na pai éh mantong abon. Hai peue pai éh meunyoe keu éh nyoe lapangan alhamdulillah luwah keu abon. Balek-balek malam nyoe main bola dang-dang beungoh. Pat jeuet tapeugöt kama saboh abon. Ya, meunan. Hai sidroe meusiploh teuh. Peugöt kama ju saboh nyan siap peugöt bilék. Bah éh, masya Allah nyan harta singoh srui lé pahala keu ureueng chik teuh lam kubu keu geutanyoe. Phon lhèe beumangat ta éh lam kubu, beumangat éh aneuk miet bak dayah. Sira neuwoe teuh neujak-jak u keudè neubloe boh manok droeneuh mi Syam, bah neubloe boh manok saboh bapeuen biasa, neubloe dua boh. Teuh na leubeh péng bloe dua boh, dua boh bapeuen ka boh, cok saboh bapeuen kirém u dayah. Abon neujok keu aneuk miet nyang tinggai-tinggai bah ceuroh-ceuroh malam, alhamdulillah. Ureueng nyoe geujok boh manok, di ureueng jéh geujok minyeuk goreng, di ureueng jéh bila peureulèe tajok kompor dan sebagainya, masya Allah. Sira woe beutingat. Ya, jadi itulah tabungan kita untuk hari akhirat. Nyan nyang hamba Allah. Nyan baru beutôi, baru tapeugah droe teuh hamba Allah. Ya, maka cit, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi," maka Nabi Muhammad diakui oleh Allah sebagai hambanya. Padahai andai kata Nabi Muhammad teungku geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn inan ya Allah." Sungguh Allah akan geutuléh lam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi Muhammad hana meutuléh nan. Nyoe lom hinoe bahwa bukti Nabi Muhammad até gleh that-that. Dan Nabi Muhammad tidak punya sombong, Nabi Muhammad tidak takabur. Artinya hana meutuléh nan, hana beungéh Nabi. Itanyoe kon nan hana meutuléh, nunggu sigoe-goe watèe ituléh lé nan, bak undangan kadang-kadang ituléh bak nan, bak ibaca lé gob. Kon hana ituléh nan, hana ituléh titel, mupèp-pèp 13 uroe. Titel hana meutuléh. Gara-gara hana ituléh DRS. Ilôn malam nyoe keunoe umi, lôn tuan DRS. Dokto Rendeuh teungku, mi kula dan jak peue Dokto Rendeuh roy. Man DRS, dakwah rata sagoe. Hana tuléh DRS ka keutan. Itanyoe hana tuléh SPDI, Sarjana Pendidikan Islam. Beungéh, tapeugah bak gob, sab. Teh keunoe kalon nan. Ah, SPDI bèk tuwoe. Oh, siap na SAG bak ujong. Peue ata nyan sarjana alam gaib. Uroe nyoe ka watèe nyan na MA, Master Agama. Meutuléh SE tuwoe beungéh teuh keu gob. Nyang abéh guran na ureueng hana meutuléh haji. Ha tuwoe tuléh beungéh bak undangan gob hana geujak. Itanyoe hana neujak bak undangan Ku Haji, hana keunong. Na Ku Haji lôn jok undangan bak hajah baroe. Hana keunong, kon lôn. Nyoe na lôn jok Ku Haji, geupeugah kon lôn, ka meunyoe lôn. Dak meudeh ha, hai, geutuléh lom ha. Peunteng that keu nyan ha, geupike keu nyan haji mantap that, ban tapeuriksa bibi ka hantu. Pike ka ureueng U-turn tanyoe. Kai peue, hana tajib, hana mangat, hana mulia, tagob ba. Kan makin hana tajib, peue, laju-laju lôn nakon teuk na kupi-kupi lôn kah, teumong jib. Bukai lé peubuet ka keunan. Ya, ni. Ka, taulang bak ayat nyoe hana puntông-puntông ayat nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila, pada satu malam. Artinya Isra dan Mi'raj satu, kalau lôn peugah bunoe kon berulang-ulang malam. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Minal Masjidil Haram. Artinya hinoe permulaan, ibtida, hinoe phon. Ilal Masjidil Aqsa, ila intiha meunyoe keu ureueng beuet, nan batas. Masjidil Aqsa. Bukai lé, nyoe lôn keumeung cerita keu Isra Mi'raj, biar ucit keu kudeungoe. Sigohlom Nabi Muhammad geucok lé Allah lé malaikat, geucok geupeuék burak, geupeuék u langèt. Sebelum itu, Allah Taala neumeuhôi dua droe malaikat. Jibril dan Mikail. Neuhôi lé Allah, "Jibril, na lôn ya Allah." "Mikail, siap ya Allah." "Malam nyoe beudôh gata bandua, tajak lam syeuruga. Troh lam syeuruga, tayue hias syeuruga, beutari, beulagak syeuruga nyan, beugöt, beuwangi syeuruga nyan. Karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa dari dunia." Akan trok sidroe jamé istimewa. Syeuruga geuyue hias lé Allah beulagak. Geutanyong lé ureuëng cot trieng, "Man syeuruga hana lagak?" Teungku, "Kon hana lagak, beuleubeh lagak." Aci neueu contoh meunoe, tanyoe tapeugöt rumoh saboh, cukup lagak tapeugöt rumoh, abéh péng-péng peugöt rumoh nyan 1 M. 1 M. Dudoe meunyoe rumoh 1 M, Teungku, teuntée cèt kon cèt pura-pura taboh, taboh cèt nyang paleng gét. Peue ata meusi, pèk merek peue, Jotun ikheun? Tapakèk merek Jotun tacèt, tayue cèt ngon kompresor icèt. Cukup lagak, blah rot nyoe mirah, blah rot déh ijo, blah rot déh macam lah warna leubeh nyoe kan? Ah, ka. Cukup lagak kama. Alheuh nyan tapeuduek teumpat éh dalam, cukup lagak tabloe, yum teumpat éh 25 juta. Siap tapeukawen aneuk. Watée tapeukawen aneuk Teungku, malam nyan na jihias kama nyan lom peue hana? Dihias. Watée malam ka hias-hias, padahai kama cukup lagak ka tacèt, tapi jak peuduek ya, jak lhat ata nyoe. Ilhat ata nyoe supré bila peureulée, ata droe teuh cukup meuhai, tapi iba ata ureuëng peulamin ku jileueng ata awaknyan, sarong bantai gantoe. Keupeue lagak that? Karena jamé istimewa. Satu contoh, podium nyoe bunoe beungoh meulagak that. Hana lagak podium nyoe bunoe beungoh, cit panteue teudong meunoe. Tapi dudoe teuh seupôt tanyoe sibok aneuk inong beudôh jak cok bungong peuduek inan, peuduek lampu disko, peungui ata nyoe lom. Cukup lagak peugah keupeue? Jamé istimewa. Ya, nyang hana istimewa, lampu disko hana bungong, panen na. Pak belah tadi lôn ngon lampu. Nah, nyoe contoh, bèk enteuk ka ilham nyan, kaya woe. Ya awak thon peulon thon-thon woe. Meugabuek teuh kamoe. Meunyoe peulon hana bayeue. Ka. Aci deungoe lom. Rupanya syeuruga geuyue hias lé Allah beulagak. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, ada apa ya Allah?" "Tacok dua boh teumpat, dua boh keundi. Tacok dua boh teumpat, nyang saboh teumpat tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Nyang saboh teuk tajak teumok imon Zamzam, tacrông imon Zamzam. Tabeudôh tacok pakaian nyang na lam syeuruga, tacok minyeuk-minyeuk wangi, tajak tueng Muhammad." Taba Muhammad keunoe, taplah dada Muhammad, tapeugleh dada Muhammad, tapeusok pakaian, taboh minyeuk wangi untuk meureumpok lôn, kheun Allah. Nah, padum boh poin ka? Hana teupeue? Ah, cit. Allah geupeurintah geuyue cok pakaian syeuruga nyang lagak, geuyue jak tueng Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad untuk menghadap Allah beulagak pakaian. Peue hana lagak bajée Nabi? Lagak. Teuma keupeue beulagak lom? Keuneuk meureumpok Allah. Meunyoe meunan tanyoe meureumpok Allah beulagak. Beulagak tanyoe meureumpok Allah. Cit na teuk nyoe nyang keujadian bak tanyoe uroe nyoe. Tanyoe meureumpok ngon Allah hana lagak, tapi meureumpok ngon manusia cukup lagak. Sidroe ureueng inong di Cot Trieng nyoe Teungku, utak lagak geusok pakaian, geusok pakaian cukup lagak, pakaian pakek lakée meu'ah mi, pakek kacamata lom, lalu nyan kan bèe wangi luar biasa, keunong tah meuranté kuneng, tapi keu lé meuh mandum sang. Cukup lagak ureueng inong keunong silop tinggi lom, teugeujak meucungklot meunoe, cukup lagak. Tatanyong teuk, "Ho neujak?" "Undangan." "Pat?" "Empat likot moh." Cukup lagak geusok pakaian geujak undangan di likot moh. Padahai ureueng nyang jak bak undangan nyan cit ureueng gampông nyoe mandum-mandum ka lheueh eu gobnyan. Adak geuboh beudak lagak that cit teupeue gobnyan hana lagak. Igob ka lheueh eu gobnyan kon tingkai geumeusolek trok bak itoh geujak toh ék likot moh ka lheueh eu igob. Tapi pakon beulagak nyan, ikalon lé gob. Aneuk teuh meureumpok ngon gob beulagak. Nyang aneh kan ka jeuet bak undangan kareuna ramé ureueng tuha, lé pane ureueng-ureueng luwa jak beulagak tanyoe. Nyang aneh, nyang ureueng kalon hana meupeureumeun, tapi tanyoe beulagak. Cit neueu cuntoh. Sidroe ureueng inong nyang na di Cot Trieng, ibu guru, lakée meu'ah. Guru, guru. Beungoh geubeudôh poh 5, meunyoe na geuseumayang suboh, geuseumayang, meunyoe hana ka keuh. Hai meunyoe nyang hana, kiban neuk peugah na. Ka. Geubeudôh beungoh geucok bajée tugaih nyang gusok geugosok. Ha, meunyoe hana tuwoe geugosok malam geugosok beungoh. Geugosok nyan beulagak, beumeusetrika, sab meukilai keudeh. Rok geumeukilai, geukup lagak. Watée beungoh sab lheueh geumagun-magun lheueh geubi bu, kareuna gobnyan geujak meungajar, sab, ha. Lheueh geusok bajée ka dumpu geuseugot ôk geucok beudak geuboh cukup teubai geuboh beudak, geuboh gincu cukup lagak. Abéh nyan sab ka lagak mandum Teungku, geucok tah-tah geuneuk meungajar bak SD, geuék teuh honda. Meunan geuék teuh honda sida geuduek sab. Ahli nyan lheueh geupakek jilbab, geupakek helm lom. Helm. Nyang habéh tapike meunoe geusok helm. Meungajar dan nyang pat meungajar, Bu, lipah rayeuk. Lipah. Tapi pakek helm, polisi meuteugah untuk idong nyan. Begitu taat kepada nyoe hana salah lôn meupeugah nyoe. Cit tapi meunoe lôn meupeugah. Keu masalah taat droeneuh keu pemerintah hom, tapi nyang menyangkut masalah jih hana taat keu Allah ujong. Keu pemerintah siap sok helm. Watée geuduek ateueh honda, honda Scoopy lom. Geucok HP geuselfie lom. Peugah jaroe dua aneuk. Sret. Nyan han sép ngon nyan kadang-kadang. Malah na jih lom sidak geujak nyan. Na tungkat lom tungkat tanék geuyue lom meulinggai ureueng nyang geucok. Oh lheueh geuselfie siap upload keu Facebook. Geutuléh nan. Pigi kerja, tetap semangat. Mudah-mudahan barakah. Semangat, semangat. Padahai meunyoe taeu nyan cit hana seumangat lé ureueng. Hai honor ka 15 thon hana lantik-lantik jih keu peugawai, peue seumangat ma keuh? Meuthon ide sagai, bakti. Padahai meunyoe geujak-geujak seumeubeuet u dayah, ukôb jai pahala ka. Tapi bakti peumeurintah gaji hana empat. Ya, pokok jih sakasok bajèe nyan ka beureh nyan. Ah, nyang abéh aneh, cukôp lagak geupakai dumpeue kôb tadi nyan. Ho geujak, bak rumoh sikula SD, soe kalon, aneuk miet meu'èk idong. Mulai phôn glah sa aneuk miet sampai ka glah nam, ka 6 thon ibu nyan hinan tugaih malah ka leubeh. Hantom meusigoe aneuk miet SD ikheun, "Ibu cantik banget." Hantom ikheun, tapi pakon lagak that geujak bak rumoh sikula SD. Padahai mubak SD nyan tacok ija krông tapinggang, tajak aju keunan, pakai ija teuleuko ma, satu tambah satu, dua, dua tambah dua. Ini ibu Budi, ini bapak Budi, ini neneknya, ini tetangganya. Ya Allah. Ini tetangga Budi. Tetangga Budi bernama Mae. Yang sebelahnya Rusli. Yang di tengah-tengah itu nenek Budi, Wak Munah. Habéh urusan ya Allah. Tapi kenapa lagak that? Kok tadi nyang aneh lôn keumeung peugah, nyang ngon manusia kan? Watèe manusia cukup lagak, peulisi, peulisi. Watèe jak meusti awak Koramil, lakèe meu'ah pat na Koramil. Takot lôn peugah nyoe droe keke. Ana peue syedara lôn eh. Ya, syedara lôn cinta nyang teuh, kamoe keuluwarga. Mak geuh nyan ngon mak lôn uroe jih watèe udép na meujak-meujak. Seulama meulinggai mak lôn hana meujak-jak lé. Aci neu anggota Kapolsek, anggota Kapolres, anggota polisi mandum, watèe jak u kantô kan cukup lagak pakaian. Keunong pakaian-pakaian dinas, sipatu beumeukilat, bajèe lagak. Artinya meunoe, hanjeuet meusti anggota Koramil, hanjeuet watèe beungoh jak u kantô Koramil ngon bajèe oblong, ju meunan jak ngon bajèe oblong meutuléh inoe gamba semprot lom, hanjeuet. Ngon silop Jepang jak u kantô hanjeuet. Apel di Kapolres, ci neu sab idang awak Kapolres, ha, sab mandum lagak-lagak. Ureueng santiet-santiet dong meubaréh ku. Siap! Cot! Mandum meunoe. Ya kan? Istirahat! Gerak! Nyoe teudong, meusti gatai, gatai nungku hanjeuet karuan. Meusti gatai bak aki, hanjeuet lakèe meu'ah, Pak, gatai dak, oh. Ya kan? Meusti gatai peutheun, ilôn kan meunoe, han lôn jeuet tanyong khusus, ha. Meusti teukeudi cirét teukiban, ha. Meusti cirét hai teutheun, oh, nyang kan ka payah goyang-goyang dia. Nyang meusti watèe lagèe nyan kiban peugah teuh. Peutheun cit, ka payah pakai pampers dia. Nya, ha, nyang peureulèe peugah peutakan tahina, kan lôn keumeung hina nyan. Nyang lôn keumeung peugah begitu taat, begitu disiplin kita di saat menghadapi sesama manusia. Pakon ngon Allah nyan, nyan jeuet masalah. Pakon ngon Allah hana lagèe nyan. Ureueng inong bunoe cukup lagak-lagak, geujak undangan, bajèe BO hana paih nungku sab, BO pudar tabloe laén, tapeusan bak OLX ikheun. Ah, pokok jih keunan lah. Tapeusan uroe nyoe siap pulan ata pat tamita uroe nyoe taeu bak HP pat nyang na i meukat tabeudôh tayak bloe. BO bajèe nyoe hana paih, BO beukah bajèe nyoe tapulang tasok beulagak bajèe. Masya Allah. HP uroe nyoe BO hana paih tatuka laén nyang meujuta. Tapi ci neu pakaian seumayang. Na ureueng geuseumayang, ureueng inong geuseumayang, tata ija teuleukom la ilaha illallah. Lalat, hana deuh droe lé. Tatanyong ija teuleukom pajan nyoe, nyoe pusaka nungku. Ata bak mak tuan jameun. Padum boh aneuk miet kah? Tujoh, i teungku. Tujoh. Tujoh boh aneuk miet ngon ija teuleukom nyan. Saboh-saboh aneuk miet 2 thon, 14 thon. Hana deuh droe. Ija krông teuh seumayang geugilhô, alah ureueng inong geutem gilhô meunoe bèk deuh tumèn, geugilhô nyang keuteueng bacut. Watèe lheueh bak tumèn, iék keudroe ija krông, watèe. Tika seumayang, ci neupeurati, nyoe dalam peugah peukon, tika seumayang, di musala. Tapi laén di rumoh siat tagantoe HP meujuta, siat tagantoe teuh hana paih puas tapinah aju nyan tagantoe laén tajak. Tapi tika seumayang nunggu. Na nyang model gamba meuseujid nyoe, watée taeu nunggu ka 18 thon nyoe. Hana teuh lé pucak meuseujid, taeu ka lagée gamba depu bata inan na. Hinoe gampông di Cot Trieng nyoe, ci jak rata rumoh uroe nyoe, lagée lôn tuan peugah bunoe laptop na i rumoh, uroe nyoe tablet nyan, nyang model raya nyan tabloe ka aneuk miet jutaan, trok 2 juta, 1 juta teungoh dan sebagainya. Itu nyoe HP tapakai malah geutanyoe ya agam-agam, trok dua-dua boh pakai HP, ya raya saboh, nyang ubeuet saboh, ya ureueng inong pih lagée nyan. Tapi ci tanyong rata rumoh na Quran padum boh, na sapo na Quran di rumoh? Ha, ci jaweueb keudroe. Na rumoh nyang watée geuneuk peutamat aneuk miet geujak cok Quran ban tabuka siap, tabuka phon Fatihah ka hana. Na lom siap teungoh tabuka ka hana até teungoh Quran. Boh musabah nyang bri. Boh musabah, boh musabah padum yum boh musabah uroe nyoe. Boh musabah nyan 20 ribée ya saboh. Lôn tuan pernah lôn bloe boh musabah saboh. Lôn jak bloe peue laén nyang pat Bireuen nyan, bak keudè, bak simpang peuet nyan kan, bak simpang peuet bak tugu kan. Ah, keu nyoe kan bak sagoe kan ka ureueng meukat jilbab dum, keudeh lam ukeue lom jak uteuk. Ah, meukat mainan aneuk miet. Ah, bak saboh uroe lôn piôh. Lakée bloe boh musabah. Itanyong bak lôn, "Teungku, keupeue boh musabah?" Ka lôn neuk bloe saboh lôn keumeung peuduek i meuseujid, lôn peugah bak sagoe mimbar. Biasa lôn dang-dang imum uroe Jumat lôn peugah, "Lé boh musabah." Teungku cok cuma saboh ikat. Saboh ikat yuk. That jai boh musabah. Ai lôn keupeue lôn that, kon kumeuseudekah-seudeukah di bèk saboh mantong. Saboh lôn jok. Lôn cok. Lôn cok lôn ba, lôn puwoe u gampông, lôn lhat bak meuseujid, seudeukah ureueng nyan. Lôn lhat nan. Ngak meurati-meurati, lôn kalon baroesa boh musabah nyan ka gadoh, lé soe cok. Bahwa menandakan bahwa ureueng hana boh musabah di rumoh dum. Itanyoe meunyoe seumpat lakée, geulakée teungku na boh musabah siat, gét-gét teungku neupeungku preh lé siat. U keudeh umon geuplueng, jak cok taloe tima, geukuku taloe tima. Empat teungku. Nyan kan, boh musabah hai na. Beuna boh musabah. Tanyoe-tanyoe tuha, beuna boh musabah lah, bak jaroe beuna boh musabah. Keupeue teungku ngat tingat nyoe na boh musabah bak jaroe, cit ka roh meukeun-keun, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Roh tingat lé, mat lé, hana peue-peue seuring nyan. Ah, enteuk meuseuring blah ranoe barak wie boh musabah bak jaroe uneun boh anggor. Eu lé boh musabah, eu lé boh anggor. Jadi nyang seuring ngon boh anggor, boh musabah le tuwoe. I rumoh tanyoe hai mi meutuwah, ci neudeungoe lôn peugah. Tena péng, tena neubi raseuki lé Allah. Neubloe Quran beuleu i rumoh, beuna Quran. Meusti padum droeneuh i rumoh, tujoh, tujoh boh bloe Quran. Peuduek lam kaca nan, peuduek nan. Oh, hana soe beuet, teungku nyang gét, cit beumantap, beuna tabeuet. Ha, hana tabeuet, bèk, keubah ju Quran. Neubloe Quran, neubloe nyan ureueng agam tupi, beuna tupi, cok lat tupi, lat tupi bak labang. Alèh nyan boh musabah lat-lat nan. Peuduek boh musabah beumato, boh musabah nan. Bai nan geude meulat-lat ju boh musabah nan. Alèh nyan, nyan, neubloe kitab-kitab, neubloe. Neubloe kitab Matan Takrib, neubloe Bajuri, saboh set, neutanyong bak aneuk peue-peue kitab bloe ju. Neubloe kitab Ianah, Mahli, peuduek lam kaca. Nyang keuhiasan rumoh ureueng Islam, keu mantap. Dan itu manfaat. Bak saboh watèe singoh takheun bak aneuk, "Beuceumot kajak beuet nyan hai. Ikah sagai nyang ka tem jak beuet." Takheun lé ayah, "Peue cit keuneuk peugah lé kah hana kajak beuet?" Ka eu lôn, ka eu lôn aneuk meutuwah. Hei, hai kitab, tatunyok dah kitab. Walaupun hana tajak beuet. Ikheun lé aneuk, kra ayah kèe jameun. Peunoh kitab. Watèe ka ibeuet aneuk singoh, iteumeung beuet. Insya Allah gara-gara tabloe nyan, singoh siap, iteumeung beuet lé aneuk, watèe iteumeung beuet lé aneuk, ilop kitab. Bai eu kitab yah, nyoe kitab ayah lôn jameun. I eu lam kitab abéh mulai phon sampai tamat ibeuet, meusikrek hana meutuléh. Hayeue ai ulèe ayah kèe. Hantom geutuléh meusikrek, baték ai gafai kèe. Padahai cit hantom ta eu pih pane tuléh meunan. Ya, insya Allah. Lôn hai mi, meunyoe lôn peugah nasib lôn, keupeue lôn peugah man bak dakwah kan. Lôn kok gasien udép. Kok gasien dua ngon mak tinggai. Lôn maka geuboh nan lé ureueng chik Abdul Wahid. Wahid satu, memang sidroe lôn. Hana adék, hana abang lôn. Hana kak lôn. Sidroe lôn. Watèe lôn dalam keuadaan gasien jameun, lôn peulara leumo gob. Mak lôn cukôp tuha ka. Bak saboh uroe nan teupeue permintaan lôn jameun, nyoe banyak kon. Mak lôn neubloe kitab Bajuri mak. Padahai lôn beuet na. Lôn beuet Matan Takrib. Bajuri lôn bloe, neubloe mak. Watèe neupeubloe leumo, neubloe kitab Bajuri keu lôn. Geukheun, "Hai Wahid, keupeue keu ikah kitab nyan? Hana ka beuet lom." Hai mak neubloe ju, hana neubloe, pokok jih neukeubah-keubah nyan, neubloe ju mak eu. Kadang habéh-habéh umu droeneuh singoh, aku teumeung beuet. Ah, hana soe bloe lé kitab lôn, lôn peugah hana lôn dua ngon mak lôn tinggai. Rupanya peue nyang lôn peugah nyan trok neubi lé Allah. Geubloe lé mak lôn, peubloe leumo, bloe kitab, Bajuri geubloe. Ilôn meukutu'oh tan Bajuri nyan. Hana kutu'oh peue kitab Bajuri, tapi kuyue geubloe saboh set. Kok galak lôn keu kitab nyan. Meuninggai mak lôn, beutôi lagèe lôn peugah, meuninggai mak kana kitab ilôn. Sehingga lôn teumeung beuet kitab Bajuri nyan. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, meunan tanyoe dalam udép. Peugöt persiapan. Oh, hana singoh teungku, hana teumeung beuet lé aneuk, tajok keu gob tameuseudeukah. Tameuseudeukah kitab. Lôn pernah lôn meuseudeukah kitab I'anatut Talibin saboh set keu gob. Na ureuëng susah teungku, lôn peugah neujak bak lôn, lôn peugah bak ayah jih neuyue jak bak lôn, geubeuet icot trueng watée nyan, icot trueng. Lôn tanyong na iwoe si pulan, na pajan gisa u dayah, hana kitab teungku, neuyue jak bak lôn jak cok kitab. Lôn meuseudeukah saboh set kitab I'anatut Talibin. Uroe nyoe gobnyan jeuet keu guru rayeuk dicot trueng, jeuet keu waki abu dicot trueng. Teumpat i keudè Krueng Mané geumeukat neujak aju na keudè, nan keudè Nabawi, nan keudè, keudè Nabawi geumeukat kitab-kitab di dalam. Pernah lôn meuseudeukah kitab jameun manyak-manyak lôn keu gobnyan, insya Allah ka jeuet keu gurèe rayeuk gobnyan. Ha, ni. Maka hadirin yang berbahagia, meunan persiapan. Maka dia meureumpok ngon Allah beulagak lôn ulang-ulang lom. Ureuëng agam teungku cukôp ramé ureuëng geutem seumayang uroe nyoe. Uroe nyoe seumayang geutem. Tapi untuk menjaga solat nyan, adab dalam seumayang nyan, nyan nyang geutem. Ureuëng teuh uroe nyoe geujak ngon moto garang geudeh. Meunan trok watée seumayang, plak geupeudong moto bak-bak galon geujak seumayang. Tapi watée taeu ateueh ureuëng seumayang nyan hana adab. Ureuëng agam nyoe lakée meuáh, ngon luweue li geuseumayang, luweue li geusok bajée-bajée oblong. Ha, bajée oblong. Aci neueu droe meunoe contoh hana adab lôn peugah. Meusi sidroe imum, geudong imum, bajée oblong, luweue li, ék rab até droeneuh ikot. Han kan? Ha, hana adab ureuëng nyan. Meunyoe meunan geuseumayang keudroe geuh pih hana adab cit, i geudong. Meusi sidroe ureuëng bajée oblong meunan, luweue li geubaca doa ku meutupi tan. Hana rab até takheun amin ureuëng nyan. Ya, ni kalian. Meunyoe meunan adab itu berjumpa dengan Allah. Tengok bersiap berjumpa dengan Allah. Aci neueu contoh yang paling toe beuh. Nyoe malam nyoe, nyoe lakée meuáh, teungoh dakwah lagée nyoe, siap geujak tumin keunoe, tu geujak keunoe. Siap. Nyan meurumpah-rumpah ureuëng mumat jaroe ngon tu, siap meurumpah. Atau uroe geujak, siap meurumpah-rumpah. Tapi na ureuëng teungku, hai jeuet mumat jaroe ngon tu. Pakon? Ikheun, hana paih sagai bajée. Bajée-bajée oblong, luweue li model beukah-beukah nyan itu, hai jeuet mumat jaroe ngon teungku kan. Pakon? Meunyoe malée. Ulama adalah waréh Nabi. Ngon waréh Nabi han tajeuet meurumpok gara-gara pakaian. Ngon Nabi ék tajeuet meurumpok di akhirat. Ha, lôn tanyong bak droeneuh mi, sikeudi tumin geujak keunoe malam nyoe, droeneuh nyang sok siluweue lejing, neujeuet jak meurumpok ngon tu. Ha. Tapi meunyoe droeneuh neupakèk teuleukom rok panyang jak mumat jaroe watée neujak siap nyan, jak mumat jaroe ngon ureuëng malém, neutôb jaroe-jaroe neumumat, ah, tu, neumeudoa neucom, nyoe na poto, poto sigoe tu neujeuet dong. Tapi ngon luweue lejing bajée keutat, tu selfie sigoe jeuet. Neujeuet. Han, meunyoe meunan ngon waréh Nabi han neujeuet meurumpok, ci neubandeng-bandeng, ék neujeuet meurumpok Nabi Muhammad di akhirat. Beugét that meutuah. Maté kah han ka teuma meurumpok ngon Nabi Muhammad gara-gara ka sok siluweue keutat. Gara-gara ka sok bajée keutat hai dara hai di akhirat han ka jeuet kheun nyan Nabi keu singoh. Han ka jeuet meurumpok. Walau geuhôi lé Nabi keunoe ka jak ho laén payah taplueng. Nyan lagée nyoe geuhôi lé Abu Kuta Krung keunoe ya, mantong luweue li, u, kudeh taplueng. Ureuëng agam meunan. Han tajeuet meurumpok ngon Nabi. Meunyoe ngon Nabi han tajeuet meurumpok, ngon Allah han tajeuet meurumpok. Nyan, maka inilah tujuan nyang geutanyoe beugét pakaian, meurumpok ngon Allah. Tapi ci neueu uroe nyoe na ureuëng lam meuseujid mi meutuah. Lé geuseumayang geucok ija krong geulipat ngon luweue lejing lam meuseujid geucengklak-cengklak geujak. Beuhe that ureuëng inong nyan. Ulok-ulok that ureuëng inong nyan ngon Allah. Tanyoe agam uroe nyoe ngon luweue ngon bajée oblong nyan tajak u meuseujid. Talakée raseuki bak Allah uroe malam, "Ya Allah, neubi beuseunang, beuseunang, beukaya lôn." Padahai leubeh-leubeh lagée uroe Jumat, contoh. Jumat itu adalah hajinya orang fakir. Meunyoe haji kiban tajak u haji, ci neueu lagée ureuëng jak u haji pakaian putéh deumpu. Meunan malah geutanyoe cit istimewa that tasok pakaian putéh. Sunat sok pakaian putéh, leubeh-leubeh tajak u meuseujid. Pakaian putéh, pakaian Nabi, pakaian putéh, pakaian persatuan. Teuh tanda persatuan. Ci neueu ureuëng jak u haji, ubena manusia lam donya nyoe tajak u tanoh suci mandum pakaian umrah, pakaian ihram nyan putéh mandum. Hana nyang ijo, hana nyang kuneng, saban. Artinya pakaian nyang tajak bak Allah. Ahli nyan pakaian tawoe bak Allah putéh. Ci neueu ureuëng watée maté mandum ija gafan putéh. Sidroe ureuëng dicot trieng kaya that-that geuh nyan, watée maté putéh ija gafan. Nak meudeh kareuna geuh nyan kaya meuijo teuk. Meusi tapeugah ija gafan ijo kareuna geuh nyan kaya, ija gafan ijo teungku. Meusi maté geuh nyan wajar, oke lah. Meunyoe hana wajar, artinya meunoe, lheueh maté jeuet keu poncong, jeuet keu poncong ijo, han yo ureuëng teungku. Pakon ureuëng yo keu poncong putéh. Ureuëng agam geuwoe poh 3 malam u rumoh teungku, peulom lawét nyoe nonton-nonton bola, poh 4 barô trok geuwoe. Poh 4 barô geuwoe, ban geuwoe siap geupeudong honda geujak u likot moh bak mon geuneuk arah aki. Rupanya na taloe adé jam gantong jak teuleukom droe geukot lé peurumoh. Siap ipot angén meugok-gok teuleukom, beureutéh geuplueng. Honda-honda tinggai silop-silop, mani nambak mon meucok. Hana geuwoe, singoh geudeng lé peurumoh, beuklam peujak nan woe, peue woe ma keuh? Kali geuwoe beuklam bak mon, siteudong bulat aju. Pap ku. Peulom na ureuëng sampéng rumoh meulinggai, cit ka nyan ju teubayang, na geuwoe beuklam. Nah. Pakon yo teuh keu ija nyan putéh, ci meunyoe ijo teungku, hana peue. Maka poncong yo teuh putéh, ci meunyoe poncong ijo, igrok-grok lam gampông, ui, ikhem ureueng kakée pruet-pruet. Ikheun lé poncong hék tagrok-grok, meusidroe tan soe yo, tawoe taéh lam kubu, na cit lom. Putéh, beuputéh. Maka Sirul Mubtadin putéh, cit watée putéh mandum. Meunyoe neujak mi, meunyoe na neubi lé Allah panyang umu neuh, mudah rezeki, watée neujak haji, watée neukalon wukuf di Arafah, ureueng beumalam di Mina, watée tadong lam malam nyan mi, kareuna hideh lampu jai that-that mi, takalon teuh ureueng éh lam Mina nyan. Masya Allah, putéh lagée broh tu, lagée broh di Mina nyan. Teuh lam padang Arafah putéh, tu tiek-tiek manusia lagée broh manusia, hana meuri teungku, hana meuri yah, hana taturi nan Kapolres, hana taturi pimpinan dayah, hana taturi awak meukat sabu-sabu, nyan saban mandum. Putéh. Ya, artinya tanyoe saban di sisi Allah. Ya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, buka ci neu-eu teuh uroe nyoe, padahai uroe Jumat itu haji orang fakir. Tapi pakon ureueng-ureueng syik nyoe, nyoe mi ka neuk keu lakoe, neuk geujak u meuseujid, neupeugah, neusok pakaian putéh. Nyang paih cit bajée-bajée jubah nyan tabloe lam putéh. Maka lôn peugah di Arab, trok awak meukat HP nungku surban jipakée, supir moto surban jipakée. Awak meukat kaméng, bajée jubah cit, surban ubé raya, roh tacom jaroe awak meukat kaméng trok keudeh. Pike abu cit, padahai abu-abu teuh. Nah, awak meukat kaméng, pakai surban. Itanyoe u meuseujid tajak hana göt. Ngon bajée oblong jak u meuseujid. Uroe Jumat, sok tupi, tupi pèt geusok, teutrok u meuseujid, cok tupi puta u likot. Na nyang teuteudong, "Allahu Akbar," geujak nyan blak geudang ikeue, "Allahu Akbar," ban tablek mata, ban ta-eu bak rueng, ubé raya meutuléh, "Minumlah la segar agar hilang panas dalam." Keupeue ngon bajée nyan tajak u meuseujid? Meunyan nyan cit nan toko ubé raya usaha dagang, Subur Tani, menjual Roundup bak rueng, Kromoson dan Pelita. Nyang saboh model cit model bajée koran, ngon bajée koran keunan nyang meutuléh-tuléh bak koran nyan cukup jai, keuneuk tabaca nyan habéh, Fatihah na habéh tabaca nyan lom. Itu keuimong ka ghairil maghdubi alaihim, deungon beurita na pantôn lom likot nyan. Makan mangga sambil berdiri. Makan campli sambil duduk. Oh, pokok jih na keuseunambong pat tu. Idan punyak preh, tu bak nyan preh. Nyang meutuléh bak rueng nyan, nyan. Helm, ci neu-eu ata lôn peugah, ci neu-eu neuseunduduk, neuseumike ata lôn peugah nyan, nyoe tapai teungku bukon, ci neu-eu. Ateueh droe teuh maséng-maséng. Yum helm 400 ribée, 380, 300 ribée. Ka nyoe mi, yum helm, mandum ureueng sok helm. Ata geujak bak jalan pulom na seupi-seupi, kok ya geubeuna helm. Helm neu-eu na ureueng, sab na helm. 300 ribée, geubloe helm. Tupi, 20 ribée saboh. 25 yum tupi. Hana tupi. Uroe Jumat hana. Kan uroe Jumat geujak meuseujid, nyang abéh gura uroe raya geujak hana tupi, ci neu-eu uroe raya. Nyoe dalam peugah. Jak aju sibeng ôk, model peudang ôk lam tinju meunoe jak seumayang. Lahat musala bak bahu, ôk tinju meunan teuh cit ngon Cristiano Ronaldo lé salah tamong jih. Uroe raya. Meunyan nyan na nyang model pakek tupi di tupi pih ka kuneng, ka lagée boh tutui tupi. Ija krong geuten, ibajée beukah geutiek, misée geukakok panyang hana koh-koh meunan. Ageuduek nyan bak sagoe, teungeut lom, iya bah meurijah-rijah lom. Ka ikamat, hana beudôh-beudôh. Beudôh nyang muda beulade cukée ngon, ka peugah si agak nyan. Teungeut geuh nyan bak sagoe, ho, kurang. Ikheun lé nyang muda nyan, bèk tapeugah, hana jeuet nyan. Kadang aulia, aulia. Nyan ngon Pertalite taplè watèe tatot aulia model nyan, ipajoh lam meuseujid. Maka lôn peugah bunoe ci neu-eu jak u kantô polisi, garang deh ya keu komandan. Watèe jak bak bank tugaih beungoh, kop lagak bajée bak bank jak ngai eu lé ureueng guru sikula SD, kop lagak SMP lagak lom. Apalagi jeuet keu dosen, ramé ureueng kalon cit cukôp lagak. Pakai dosi-dosi dumpeue pun lagak, tapi watèe meurumpok ngon Allah mubacut dan lagak. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak geutanyoe beulagak meurumpok ngon Allah. Tanyoe meurumpok ngon Allah meunoe contoh mi, ci neu-eu beuh. Allah talakée bak Allah beumudah rezeki watèe gèt, watèe tapula padé lam blang, ya Allah beugèt padé, beutroh jakeuet, ya Allah beuleu padé, ya Allah teungku keupeue peureulèe beuna rezeki talakée bak Allah sabe-sabe talakée. Tapi watèe tapeuleumah bak Allah nyang hana gèt. Iji satu contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah mi, contoh beuh, nyoe contoh. Sidroe ureueng inong nyang na di gampông Cot Triang nyoe. Geuturi lôn tuan meulalui HP, nyoe lakée meu'ah contoh. Geudeungoe-deungoe bak HP na aneuk geubuka-buka YouTube, na ureueng ipasoe lôn tuan bak YouTube. Hana ilakée idin bak lôn, nyang awak pasoe-pasoe meusaboh talakée idin bak lôn. Ha. Awaknyan mita péng, awaknyan sigoe bukai tamong péng, ikée habéh péng ku. Hana lakée idin, nyan lôn hana kupi idin nyan. Awak-awak peugét lôn ipasoe bak YouTube nyan tukang pasoe, bak cut hana lakée idin bak lôn. Awaknyan mita raseuki keu masalah neudeungoe, hom neuroe nyoe masalah bak YouTube jak pasoe lôn. Soe yue pasoe ma lôn keunan. Ilôn hana kuat dagang, jih ka idagang na ata lôn nyan. Ka? Ci neudeungoe. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe, geudeungoe-deungoe sa. Saat nyoe lôn pernah di WA lé sidroe ureueng dari Malaysia. Na mantong pa. I WA, "Teungku, lôn kamoe dari Malaysia, Teungku. Kamoe seunang that meudeungoe droeneuh, alhamdulillah, meudeungoe ceuramah-ceuramah droeneuh melalui YouTube, Teungku." Itanyong bak lôn, "Tuan, pajan neujak u Malaysia lom, Teungku?" Lôn peugah hana undangan dan hana keuseumpatan nyoe. Ha, dari Malaysia that nyoe bai WA. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe nyang galak, sehingga geukheun lam até, "Ya Allah, Teungku, hawa keuneuk deungoe Teungku Wahid nyoe." Nyoe contoh beuh, contoh ka pujoe-pujoe. "Hawa lôn, ya Allah, Teungku Wahid nyan beutrok sigoe keunoe gampông nyoe." Geukheun bak aneuk miet muda, "Hai, ka peuduek dakwah sigoe Teungku Wahid ka undang. Nyang keunan nyang bak HP nyang dari Tualang Cut nyan ka undang." Sehingga geukheun, "Ya Allah, Teungku, meunyoe trok Teungku Wahid nyan keunoe, ya Allah, lôn meukaôi, ya Allah, Teungku, siôn ija krong keu geuhnyan." Nyoe contoh daleh pih soe jak peubuet nyan, soe nyang ka ilhab awak cot trieng. Kan? Rupanya Teungku malam bunoe seupôt, jak komentar deh. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah Islamiyah di Dayah Pulan. Di Cot Trieng na dakwah yang akan disampaikan oleh Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Bèk tuwoe neujak. Geudeungoe lé ureueng inong nyan, "Alhamdulillah ya Allah, ka trok kaôi lôn ya Allah Teungku." Geubeudôh ureueng inong nyan geujak u keudè, geubloe ija krong siôn. Geu-eu ija krong sa, geu-eu nyang cukup lagak nyan. Ban geu-eu sa uma nyan, geutanyong nyan padum nyoe. Nyan dua teungoh ka. Hanjeuet kureueng lé. Hanjeuet ka, dua lhèe lah. Ha, ka bungkôh beuh. Siap, yue bungkôh. Paget lagèe kado beuh. Keupeue neujak bak undangan, bèk katanyong nyang ka urusan kah. Bungkôh di ija nyan, sap. Lheueh geu-eu kan, ka lheueh geu-eu ija nyoe kan? Ka lheueh geu-eu, sap. Rupanya malam nyoe geujak bak dakwah ikeue geuduek, geuduek lam kamar ramé geu-eu geupandang, geu-eu geudeungoe dakwah, masya Allah. Rupanya di ureueng inong nyan pih watèe geudeungoe nyan seugalak geuh. Sehingga watèe woe lom jak seutôp, "Teungku, Teungku, Teungku." Geujak jak moto keudeh, "Teungku, nyoe seudeukah lôn Teungku, keu droeneuh Teungku. Lôn meukaôi Teungku, beutrok droeneuh neujak keunoe Teungku, lôn nyoe seudeukah keu droeneuh Teungku. Teungku neumeudoa keu lôn Teungku beuseulamat iman beuh. Teungku meudoa sigoe keu aneuk lôn beusaleh Teungku, beuitem jak beuet Teungku. Neumeudoa keuluwarga kamoe Teungku, bèk karu-karu lam rumoh tangga." Gèt, gèt, insya Allah. Watèe lôn siap lôn cok nyan lôn beurangkat neupih idin gèt, lôn woe. Trok sikarap ubrak lôn buka, lôn ija krong kôb tadi. Lôn meudoa keu ureueng inong nyan, "Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ya Allah, neupeugah ureueng po seudeukah nyoe salamatan fid din, beuseulamat lam agama, fid dunya, beuseulamat geuh nyan dunya dan akhirat. Ku cukôp geuh doa kan? Ah, doa. Nyan doa lôn karena geujok ija krong nyan, ija krong. Nyak nyoe meunyoe cerita hana geujok, hana geujok, soe nyang ka ilhab nyang doa. Bèk enteuk ka peugah Teungku, Teungku, Teungku meudoa lah lagèe bunoe keu lôn kan. Keu lôn Teungku. Po tan neujok, hana sapeue Teungku. Hana ék ku. Ya kan? Sombong takon, sombong lagèe lôn peugah bunoe, ngak beucocok ngon doa, tayue meudoa bak gob cukôp gèt. Tapi bèk siblah mantong, tanyoe Teungku kok gèt doa tanyoe, tanyoe keu Teungku hana sapeue na, hanjeuet meunan. Ya. Rupanya hai mi meutuah di ureueng inong kok seunang até geuh. Rupanya geubeurang-beurang lôn ka lôn lé woe. Nyoe kon Rajab mi kon. Keubeutulan paih uroe raya, ipeuduek lom lé aneuk miet muda. Halal bihalal di gampông nyoe meusiboh i meuseujid, ada kala peugah. Nyoe kon lôn jak promosi, artinya lôn undang lôn kon, bèk salah. Bèk enteuk trok keunan muphom, nyoe contoh deungon lôn peugah. Keubeutulan paih jiundang lôn lom hinoe gampông nyoe Teungku, ipeugah podium lagèe nyoe lom. Sama persis, artinya jeuet jak-jak nyoe kan. Nah, jak. Meurôh teuk lôn sok ija krong nyan, na tageuseudeukah ureueng inong nyan. Ureueng inong nyan na lam kawan. Watèe lôn tuan jak sampoe meunoe lôn deng sa. Ureueng inong nyan na geuh inan, plak geuh ija krong nyoe, tinggai geuh. "Eh, ija krong lôn jok." Aci neubayang mi, ureueng inong nyan seunang até meuhan. Seunang lam até tinggai, "Alhamdulillah ya Allah, geupakèk bak dakwah, beutreun keu pahala keu ureueng syik lôn ya Allah Teungku." Malah tinggai seunang ya, malah na keuinginan, "Meunyoe na raseuki na, po ta kujok lom keu Teungku." Nyang geuseumiké lom. Po ta kujok. Peue kubloe bajèe saboh keu Teungku, teuma hana kutu'oh peue L, peue XL, peue M geusok Teungku. Pat kutanyong, peue kutanyong bak supir geuh nyan. Ha, na reuncana taneuk jok nyang laén lom. Tanyoe mi kan? Ha, artinya, 'oh lheueh tajok keu sidroe ureueng, iba ipeuleumah bak tanyoe, ureueng nyan meurasa bangga ureueng nyang jok nyan, kan? Ha, begitulah contoh paleng kureueng lôn meupeugah ngon Allah. Tanyoe watèe ngon Allah, tameulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beugöt, neubi pulan, neubi péng keu lôn, beupulen, ya Allah." Tapi watèe na péng, bak undangan kôb lagak, watèe tajak rumoh Allah ka peubukèe-bukèe droe. Tajak meuseujid ngon tupi lagèe èk leumo ka meunan, mo ba. Hanjeuet. Tanyoe meunyoe na bajèe 10 boh di rumoh, suet bajèe lamari, atô bajèe 10 boh. Watèe keuneuk jak meuseujid dong, kalon, teuh nyang leubèh lagak, teuh nyang leubèh gèt, nyang neugalak geutanyoe, nyan tacok sab. Watèe tameukawen jameun ngon bajèe jah, tapeuleumah droe teuh bak manusia. Ci sôk bajèe jah nyan beulagak, pakèk beulagak, jak u rumoh Allah. Nyan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Nyoe bajèe nyoe, ya Allah, Tuhanku, ata kulakèe bak Droeneuh, ya Allah, Tuhanku. Balek mukoh, ya Allah. Nyoe yuem padé, ya Allah, mak yuem padé murah bacut, ya Allah. Ka tilat bacut, ya Allah. Baru nyan ka 5.000 leubeh, nyoe ka itreun 4.000, ya Allah. Ah, keu nyoe bajèe Droeneuh bi, ya Allah. Apa jawab Allah? "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kata Allah, meunyoe ka tu'oh syukur, nyan berarti kah berterima kasih. Nyan tunggu, kata Allah, "La azidannakum," akan kutambahkan, kata Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi kalau kamu tidak pandai bersyukur, teugeubri lé Allah nyang gèt, bak jalan laén kaba, bak jalan Allah lang brok sabe-sabe kaba. "Inna adzabi lasyadid." Tunggu azabku, kata Allah, sangat pedih. Ya. Tanyoe-tanyoe ureueng beuet beulagak teujak bak beuet. Teujak bak beuet beulagak, ba honda tajak bak ibadat, ba honda barô meuseujid, ba silop barô. Itanyoe cit na silop barô bak undangan, silop barô jak bak nonton bola, lagak silop, teujak meuseujid, cit silop Swallow siblah sapeue tu. Maka tanyoe teutrok meuseujid sabe ragu teuh, saya tasok silop gèt, iyo teuh, iyo teuh kada. Watèe teujak ngon Mirado ban tawoe ka ngon Swallow dia. Watèe taneuk meuratéb, han tajak panyang, la ilaha illallah, la, la. Meutilak bacut ban teubiet, ka Swallow siblah sapeue. Gadôh silop. Nyang abéh gura meunoe gadôh silop meuseujid. Cit na sering keujadian. Ureueng seumayang cut silop lom. Ban geuteubiet, sab, geuteubiet sidroe ureueng. Hana abéh doa geuteubiet ju. Rupanya na nyang awai lom, lheueh saleuem hi ka teubiet jih. Ban geuteubiet, sab, geudong ban geukeukah na lé silop. Geu-eu bak rinyeut rata geuh. Pike na iba u likot jak tueng nyak. Hana. Geuwét sagoe nyoe. Hana. Geuwét sagoe jih. Hana. Nyang sira geuwét nyan geukheun. Ka meuramah deh. Nyang keu nyan keu beu kujak meuseujid. Tiga tajak jih keubut. Silop-silop ban tabloe. Lagèe deh. Nyoe model-model cu silop, keupeue cit jak meuseujid? Ci i, i hana gèt. Aneuk bajeueng. I hana gèt, aneuk bajeueng geukheun keu ureueng. Dudoe geukheun. Pap ku keu kai cok takée. Kucok ju soe nyang ata nyang na. Geusok ju silop gob. Nyang bunoe geupeugah, aneuk bajeueng, i hana gèt, cok ata gob. I gèt nyan geucok ata gob. Geuteubiet ureueng nyang keu lhèe geu lom, ka gadôh ata silop nyang icu, geucok lom ata gob. Meusambong ceumeucu. Arab ban saboh meuseujid ceumeucu mandum, soe teubiet cok lé ata gob, cok lé ata gob. Padahai meunyoe tanyoe gèt akai Teungku sab, itinggai na meuseujid memang hana laén, bèk cok. Bèk cok, keupeue bèk cok? Meunyoe tacok cit, sama dengan tanyoe cuba cit. Ijih ata tanyoe, nyang gèt icu, tanyoe ata gob, ata brok cu. Bèk cok, ata gob memang kan droe jong tapak woe. Tapi kan ini dia, soe nyang teubiet, cok ju, cok ju. Nyang terakhir teubiet nyang hana cuba lé, Teungku Imum. Itu Teungku Imum kan hana geuceumeucu, hana geuteupeue cuba kabeh. Hai keu hinoe, keu imum inoe dua, palain di. Nyoe keujadian di masjid. Ha, sini kalian, meunyoe meunan Nabi geutanyoe, ka lôn ulang bak that, Nabi geutanyoe geupeusok pakaian indah untuk meureumpok ngon Allah. Pakai minyeuk wangi, minyeuk wangi lam syeuruga. Tanyoe meureumpok ngon Allah beugat, beuwangi. Bloe minyeuk wangi. Uroe nyoe dum minyeuk wangi meukat binéh jalan bloe. Seribu bunga. Malaikat subuh. Malaikat cok uroe. Dunhill. Bloe cok boh minyeuk wangi, jak masjid. Masjid boh minyeuk wangi. Maka tanyoe watèe na ureueng pakai minyeuk wangi, takheun, "Eh, kudang, kok mumang, ku meusak lé idong. Kok brat mumang, ku that brat, iboh minyeuk wangi." Cit ha ék tacom, tanyoe nyang sering ata droe teuh balsem geuliga. Minyeuk kayèe putéh. Nyang agam, nyang tuha-tuha. Minyeuk GPU. Maka cit tajak meulasah. Na nyang yub meulasah baru tajak. Hi, bèk minyeuk GPU. Ban tajeungeuek watèe ka awak murot watèe. Lam meulasah jak murot. Mana? Ya kan? Hai, tacom bahkan cit tanyoe jih minyeuk teuh. Itanyoe nyang cocok Pertalite taboh. Bensin, boh ju bensin nang dang ada. Bensin cit karena alir. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, nyan neukalon minyeuk wangi. Maka Rasulullah geucok lé malaikat Jibril bunoe, geucok pakaian syeuruga, geucok minyeuk wangi dumpeue, baru geujak meureumpok Nabi, siap geuplah dada. Geulakèe idin bak Nabi, geuplah dada Nabi. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Nabi geutanyoe dua goe dalam udép geuplah dada lé malaikat. Artinya dioperasi. Nyang peurtama watèe ubeut sigoe Nabi. Alheuh nyan watèe Isra Mi'raj sigoe, geuplah dada geupeugleh até. Keupeue geupeugleh até deungoe? Menandakan bahwa até nyoe payah gleh. Payah gleh até. Meusoe-soe ureueng gleh até. Ureueng nyang gleh-gleh até geupeukeuramat lé Tuhan. Meunyoe ureueng nyan na ibadat, até gleh, keuramat. Bèk meunoe, bèk modal até sagai gleh. Han ibadat hana, nyan pih han jikeubut. Artinya na ibadat, beutôi tan ibadat, dan até beugleh. Maka le ureueng ibadat até hana gleh. Maka Nabi yoh gohlom geujak cok seumayang, awai geupeugleh até. Ya, itanyoe uroe nyoe ka taseumayang até hana gleh. Maka lam seumayang brok até. Ci neueu tanyoe lam seumayang brok até. Ban tadong nyoe ka taseumayang. Allahu Akbar. Geudong ureueng laén, Allahu Akbar. Bai rukuk, Allah. Itanyoe mata ukeue kon bak tika, taeu keudeh bak punggong gob. That raya punggong. Nyoe binan punggong, na luweue kolor Meukah binan. Leumboi padum esok luweue kolor. Keupeue diak seumicai luweue kolor lam seumayang? Kolor gob lom kon kolor droe teuh. Até brok. Allahu Akbar. Sujud nyan bak tapak kaki gob. Taeu tapak, itam tapak ai. Hai peue-peue ngon boh-boh limeng. Padahai meunyoe iboh lagèe ulôn ureueng nyang kaporit ju, ngon kaporit tau teupluek ai. Abra itam. Alah lancok dengai. Kalau. Akheun awak lancok. Hana akai. Lam seumayang, apalagi lheueh seumayang, ya, bapak, kada silap, cuma cucu, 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 padahai seumayang, padahai watèe dah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya seumayang icegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureueng seumayang nyang cue silap? Uroe nyoe lheueh seumayang i meuseujid, uroe nyoe aneuk miet muda-muda ipakèk tah iba tah na HP. Na nyang pernah keujadian Teungku, itrok keunan aneuk miet muda nyan, i Beureunon keujadian, i Beureunon bak meuseujid Beureunon, meusigoe ngon lôn seumayang, aneuk miet daerah Tiro sang teuh. Ka idong lheueh seumayang dudoe idong, meunan ka teuhôi, ka sayang ka gabu, ka lôn tanyong, pakon, pakon, pakon nyak, pakon dek. Gadôh HP Teungku, dompet-dompet gadôh. Pat gadôh, pat ka peuduek. Hana lôn seumayang tanyoe, lôn sôk siluweue, lôn pakèk ija krông, kamoe aneuk miet dayah Teungku. Pakèk ija krông, sôk siluweue, lôn peuduek i sampéng nan. Lôn seumayang ka hana lé, i sampéng jih cu. Soe cu, awak seumayang. Pancuri nyan seumayang cit, ma pane deungoe jak cu seumayang. Ha, nyan seumayang. Lam meuseujid uroe nyoe geutanyoe ka ragu. Maka ci neueu, meuseujid-meuseujid rayeuk uroe nyoe mandum pakèk CCTV, ka nyan. Kon na CCTV, keupeue? Bahwa lam peunjadi, seubeunajih meunyoe lam meuseujid keupeue CCTV, cit ureueng-ureueng gak jak meuseujid. Tapi teunyata nyang lam meuseujid uroe nyoe bisa hilang. Gadôh macam-macam. Trok bak céléng meuseujid gadôh. Ha, lam rumoh Allah ijeuet cu, peue paléh ureueng. Ata Allah iju. I gampông lôn, lôn peuduek céléng saboh bak binéh jalan, hana ureueng dong inan. Inan kareuna na ureueng keureuja-keureuja, tapi peuduek céléng inan, soe jak geujok jeuet seudeukah inan lé. Rupanya bak saboh uroe hana lé ureueng, hana ureueng keureuja, nungku deungon lé-lé cok uroe. Tinggai céléng inan. Na ureueng jak ngon Honda. Ilôn pih hana muphom, hana tinggai, teupeuduek ju meunan biasa hantom keujadian. Ka meuthon-thon lagèe nyan. Rupanya trok sidroe ureueng ngon Honda Pro, nungku ipakèk ija krông. Trok keunan, sak, silak ija krông, icok céléng, pluek ija krông. Oi, baplueng. Geulet ureueng pakon, oi, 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 po, oi, jika kada. Sampai ureueng nyoe hana pulang. Keuneuk beuet Yasin juga beuraya pruet. Nah, maka hadirin yang berbahagia, nyan kalian, maka Nabi Muhammad geupeugleh até, peunteng até. Pakon até nyoe beugleh? Até nyoe seumayang, seumayang nyan meunyoe gleh até, nyan keuh meureumpok geutanyoe. Artinya seumayang geutanyoe komunikasi dengan hai seumayang ka peugah haba ngon Allah. Ha, beugleh até barô meureumpok ngon Allah. Ha, ci neueu contoh nyang paleng toe. Hai mi. Tabeudôh inoe tateubiet ramé-ramé, tabeudôh takeu Banda Aceh, syab, ban tateubiet tajak, trok Peudadang meureumpok titi. Nyoe nyang peugah nyang panyang-panyang ilèe. Lewat Peudada keudeh, i Beureunon na titi. Ahli nyan rata meureumpok titi, titi di Seulimum na titi, lheueh nyan di Jantho na titi, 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 trok Banda Aceh, meureumpok nan gampông Ulèe Titi. Tapi keunoe nyan ka meureumpok ulèe sang hana lé titi. Rupanya lewat titi nyan titi cit lom. Meunyoe tajak keudeh u Meulaboh ban saboh nyan lam noe titi, titi, titi. Meusti teukeudi pluk maté nyoe bak tajak-jak. I akhirat na titi peue hana? Nah, titi nyang terakhir. Artinya titi siratal peubuet Mustafa droeneuh. Mustaqim, Mustafa, adék si Mustaqim. Titi siratal mustaqim hinan peunentuan manusia. Artinya, meunyoe seulamat ureueng bak titi nyang terakhir nyan, maka selamatlah dia. Bak titi siratal mustaqim ada sebuah tulisan. Peue meutuléh, ci neudeungoe nyang meutuléh bak titi siratal mustaqim. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun." Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak, kheun Allah. Artinya, harta ngon aneuk han ék peuseulamat geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Beukaya geutanyoe, han seulamat bak titi nyan. "Illa man atallah," kecuali nyang seulamat, kheun Allah. Ureueng nyang meureumpok ngon lôn, man atallah, mereka yang datang berjumpa dengan Allah, qalbin salim, mereka yang punya hati yang sejahtera, até nyang gleh, até nyang gét, maka nyan keuh barô meureumpok ngon Allah. Ureueng nyang gét até, Maka neukheun lam hadis, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon wajah geutanyoe cantik, geutanyoe ganteng dan sebagainya. Tapi walakin yanzuru ila qulubikum. Allah geukalon kepada, yaitu hati. Qulubikum, hati gata, wa a'malikum, dan buet gata. Até beugleh. Maka ci neueu teuk, karena di akhirat meutuléh ureuëng nyang seulamat nyang geuh até, maka i donya nyoe pih bak tutu ci neueu. Asai na tutu reuloh, asai na jalan reuloh, asai na tikungan, mandum ituléh meunoe ituléh, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki, hati-hati, tikungan tajam." Na aneh tulisan nyan? Hana aneh, hana neuseumiké. Meunyoe taseumiké aneh, pakon aneh, ci neueu aneh tulisan jih. Ituléh hati-hati, nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé honda ureuëng teubleuet, ureuëng mé moto ureuëng mé honda. Teuh geujak keu ngon mata geukalon. Adak meudeh ka ituléh meunoe, mata-mata bék neupet mata titi reuloh. Mata-mata bék neupet mata tikungan, hinoe keumah ma neuh. Tidang moto ngon rem, tidang honda ngon rem, kan jih tuléh rem, rem, bék tuwoe neuteuga rem nyan titi reuloh. Hana neuteuga rem inoe di akhirat neudong. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Nyoe dub ramé ci jaweueb. Soe nyang jijaweueb nyoe hana mayang-mayang. Siapa saja yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3,5 juta. Ane kok ateueh dalu mai lông. Am ramah ke? Ya kan? Kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya lewat ureuëng kon ngon mata, seulamat ureuëng kon ngon rem, seulamat ureuëng ngon até. Meunyoe ureuëng hana gét até, beugét imat rem, hana imat rem. Karena kon rem geuteugon gah. Bum! Ureuëng hana gét até, blum langsung. Igop kabeh idang mandum, ho, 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 ka iseucop lé ureuëng peugah jalan, moto krok ikeue, ho, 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 iga nyang geukeupu, ho, ho, ma keu, pam, geupok moto krok, liah idok lé ureuëng nyan. Até hana gét. Aci neueu mi beda that-that até ngon mata. Maka kan mata nyoe sebenarnya nyoe mata nyang kana bak tanyoe Teungku, nyoe meunyoe basa geutanyoe meunoe, sekedar fantasi mantong. Sekedar fantasi. Maka ci neueu ureuëng buta. Ureuëng buta ka hana deuh kalon ngon mata, tapi peue nyang geupeulaku nyoe jeuet peulaku lé ureuëng buta. Baca Quran na ureuëng buta carông Quran. Pakon geutem meurunoe? Padahai gobnyan han deuh kalon. Na ureuëng buta jeuet geupéh pageue kôb lagak, na ureuëng buta jeuet geu-ék u, na ureuëng buta macam-macam, malah na ureuëng buta uroe nyoe bisa olahraga dan sebagainya. Nyoe mata nyoe kan fantasi peugah lé Allah. Aci neueu, di saat até lalée hana fungsi mata. Contoh mi. Lôn peugah saboh contoh ci neukalon, nyoe hana fungsi mata. Sidroe utôh, sidroe utôh. Utôh nyoe watée geuneuk koh kayée, geuneuk koh bapeuen Teungku, teuntée gobnyan sab. Nyan, geupakék nyan peue ikheun ata nyan siku kan. Siku nyoe untuk peuteupat garéh. Geucok pensée ci neueu sidroe utôh. Teungoh geukeureuja nyan ijak aneuk geuh, ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah." Geupeugah lé mak geuyue woe droeneuh siat, "Pakon?" Geukeureuja bak rumoh gob. "Pakon?" "Mak sakét. Ka pula-pula bingkui mak tanyoe lé peue sakét, geuyue woe ju." "Oh, ka jeuet, ka jeuet, ka woe ju kah inoe, inoe bèk leubeh, woe inoe." "Ka jeuet, ka jeuet woe ju." "Neuwoe ju pak beuh." Geucok ju nyan, geucok siku nyan, geucok pensée. Nyoe até nyan ka susah, até ho rumoh. Geucok pensée nyan, sab, geuceue kan geupeuteupat garéh. Nyoe cukôp seuréng keujadian ubena utôh, lheueh geuceue geucok pensée nyan bak punyueng geulat. Nyan ci neueu neupeurati utôh nyoe dalam. Geucok ka gajoe geukoh gru, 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 geucok palée geupéh tom, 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 tom. Sehingga geubeudôh ureuëng po rumoh. Geucok geuba ié lé ureuëng po rumoh. Watée geuba ié geukheun lé ureuëng po rumoh, "Utôh, utôh! Hai neujieb ié lé, oh, empat neujieb ié. Gèt, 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 peuduek ju inan. Kan neujak jieb ju lé nyang bèk tamong sidom-sidom nyoe. Jeuet, jeuet." Geubeudôh utôh geutreun, jak jieb ié. Hana meunyoe peulitek seumeungeut, barangkasoe jeuet. Meunan pike kamoe Teungku hana carông. Dub noe ramé na kuteumeung peungeut. Kon hai pane peungeut, ci neudeungoe lé nyoe teungoh tapeugah masalah até tanyoe, ci neudeungoe. Utôh nyoe ka hék geuduek geupiep rukok dan sebagainya, dudoe geucok siku Teungku geuneuk koh lom kayée bak uteuk. Sehingga ka, jak seutôt siku, geuseutôt pensée. Geuseutôt pensée ban saboh nyan nyoe ceurita até susah. Ho pensée, ho pensée siku bak jaroe. Na aneuk miet geuthon aneuk miet. Ka pinah, ka pinah, ka pinah, ka pinah. Keunoe bak buet gob ka deuh, deuh, deuh gob. Ibu dan aneuk miet beureutéh bloe. Geujak eu lam guni ho ka pensée geuseutôt, geucok labang, labang geugaréh-garéh. Hana paih. Sampai na nyang pernah geujak u keudè jak bloe pensée laén. Geukheun bak ureuëng meukat kabi pensée sikrek. Ikheun lé ureuëng meukat keupeue pensée le that na reuncana jak sikula lom droeneuh kon. Pensée nyang kana hana kutuho bak punyueng neuh ma keuh. Na. Éh na mata, éh na punyueng, han dih kalon, pakon até susah. Ci neueu contoh nyang paleng tolong. Bèk lé na peureulèe contoh-contoh, dungkuk jai contoh, hana meubeutôi lam moto, bak tika moto. Ata ureuëng hai tem muphom nyoe hana tapeugah contoh, keujeuet tanyoe seumeubeuet beu le contoh. Ngat mangat muphom ureuëng. Cit neueu beuh, nyoe contoh até susah, meunan kan? Ya. Sidroe ureuëng inong nan geuh Kak Mah, ureuëng Cot Trieng. Oh, bék, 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 bék. Bék. Bék, takot teupeh peurasaan, bék. Sidroe ureuëng Kak Mah, ureuëng Banda Aceh. Ya. Geumeukawen u Cot Trieng. Rupanya bak siuroe, uroe Senin meusti lagée singoh. Singoh peue uroe Minggu? Senin. Pike ka tuwoe na. Uroe Senin aneuk miet ban beungoh ka jak sikula. Ka jak sikula. Iwoe aneuk miet poh 1 biasa atau 2.30 iwoe aneuk miet. Lakoe ka jak u neuheun keunan. Ka jak u neuheun. Tinggai di Kak Mah i rumoh. Itelepon lé adék di Banda Aceh. Kring, telepon geucok HP. "Assalamualaikum." Kheun lé adék, "Waalaikumsalam." "Kak, nyoe soe kah ni, ya?" "Nyoe, Kak." "Kak, petani?" "Kak." "Pakon?" "Kak, pakon?" "Bapak." Aci neupike mi, meunyoe nyan irama, ikheun bapak. Nyang kiban teubayang? Teubayang bapak cit ka lheueh ija kapan. Ya kan? Ka nyoe, aneuk nyoe dari segi irama macam ka dapat nilai kan. Roh tanya, "Pakon bapak?" "Bapak, bapak reubah bak mon beukla-," oh, paku. "Bapak reubah bak mon beuklam nyoe bak rumoh sakét." "Rumoh sakét tah?" "Inoe Banda Aceh." "Nyang keu rumoh sakét tah?" "Bak rumoh sakét Zakaria." Hah? Ya, nyang rayeuk kan? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin, lakée meu'ah. Zakaria adék kan nyan, adék kan nyan, kan. Rumoh sakét Zainal Abidin. Geukheun lé Kak Mah, "Mak pat?" "Mak nyang pat." Ci jok HP bak mak siat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban kah Mah inan di Cot Trieng, ya?" "Alhamdulillah, Mak, sehat." "Soe sakét, Mak?" "Bapak geuh sakét, reubah bak mon beuklam, iék darah tinggi geuh. Ipeuriksa darah di dokto, ipeugah 600 darah." Hah? Oh, tinggi that? Oh, tapeutreun, tapeutreun, tapeutreun. Ngon lôn jeuet lakée kureueng. Hai, tapi saudara ada, kiban jeuet lakée kureueng. Padum peureulée droen? Hah? 170, agak 170, yo. Kan dari 600, 170 itu. Buka ke, kiban dah berat, man. Makanya, saudara ada yang kemenan. Lakée kureueng, kok berat-berat lakée kureueng. Nyang keujeuet cit neueu kok beda na. Abdul Somad kan tiep malam jak dakwah. Abdul Somad, i Aceh trok padum-padum boh teumpat, sigoe-goe jak 10 juta ijok péng. Abdul Somad, Abdul Wahid. Lakée kureueng leubeh, leubeh. Kupidin, kupidin. Arab mati gitu, dah, dah. Ilong ka teungoh 10, empat ka poh 12, ka 2 jam teungoh, nyoe ka 2 jam teungoh mantong dang. Abdul Somad teungoh jam, ya, oh, ju. 50 juta ijok péng. Abdul Wahid. Juta teungoh. 2 juta. Habéh keu moto 1 juta. Pajoh meusati na habéh péng 300. Jok keu supir 200. Ngai keu 50. Bukai lé. Ho ka trok cerita lé. Ku tak guna dakwah malam nyoe, pura-pura dakwah. Ka? Ha, sebab tapi Aceh, ka keujeuet meunoe dakwah. Meunyoe Jawa, enteuk baru serius lé ku dakwah. Ka? Aci deungoe nyoe cerita tanyoe até. Ka? Ikheun beuklam bak apak keu darah 170, ipeuriksa dokto nyoe ka itreun bacut. Geukheun lé mak geuh nyoe Banda Aceh bak Kak Mah, kawoe nyak hai keunoe. Sang bapak keu laén bacut. Kamu haba ka peugah meulaén that. Utakot peue-peue bapak kah na ka tamong kalon. Nyang kiban até teuh. Anco até teuh. Antang beutapo keudeh, ka nyoe mi? Ya, na ureueng cit teuh. Beutapo dak jeuet na sayeuep ngon tapo keudeh. Takheun hai mak anjeut lôn woe ilée mak ka. Nyoe sabab meunoe aneuk miet ka jak bak sikula. Siat teuk 2.30 baru iwoe. Ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Tatelepon. Hana HP, gawai roh nyan na HP. Ka rhot lam neuheun, meusigoe ngon gobnyan rhot. Rhot gobnyan keu rhot HP, HP nyang jipakai lé gobnyan jeuet. Adak meusang kira gobnyan-gobnyan jipakai lé, sigoe jeuet tamita laén ngon HP. Tatanyong bak konter na HP, lakoe-lakoe na. Bukai lé, peubuet ka keunan lom. Beudah Kak Mah kareuna jiom ka poh 11. Ye, teuingat geukheun, meunoe hai mak, enteuk lheueh-lheueh leuho lôn woe. Iwoe awak nyan sikula, iwoe ayah aneuk miet jih. Lheueh-lheueh leuho, insya Allah lôn beurangkat. Kareuna poh ka poh 11 nyan, geubeudah geujak tagun teuk, geutagun kuah masam keueung. Nyan tu'oh masam keueung? Meunyoe masam keueung hana tu'oh, rugoe duek cot trieng. Meunyoe bahasa kamoe blah radeh di Malaysia, tom yam. Kamoe ideh meunan meukeun. Ka, beudôh Kak Mah nyoe kareuna nangkot muloh ata geukeubah lam kulkas, jak tagun masam keueung. Tagun meusangkeueng kana boh-boh limeng tanyoe di Aceh, taboh boh-boh limeng macam. Rupanya lheueh geutiek asam-asam, lheueh geuboh kuah-kuah u dalam, geucok tiek nyang panyang geu keunan untuk teumok kuah. Ya, inoe daerah nyoe peue ikheun? Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Atan na bahasa laén-laén mi eu. Na, nai kamoe ideh blang meukheun, hinoe na ikheun umong, pat laén na laén lom ikheun. Memang beda peugah hari. Ha. Oh, saat nyoe kan watèe jak preh lôn na aneuk miet saboh saat nyoe hana tuho lé teungku nyan. Watèe geuék lam moto lôn geupreh lôn ideh meunasah kulah batèe saat nyoe kan geuék lam moto geupeugah ngon lôn di Meulaboh pernah ideh lé gob teungku. Pakon roh lôn kheun boh piek lôn jak tanyong. Di Meulaboh daerah Nagan Raya meunyoe takheun boh piek itampa teuh. Boh piek, itu boh piek ka biasa. Hideh boh piek nyoe biasa tanyoe lakèe meu'ah. Nyata ada jeuet. Boh piek. Man boh piek puji dah kheun deh, boh pok. Ha, ni bahasa. Keunoe neu. Nyoe hai, nyoe kamoe di Aceh Teumieng nyoe gantong meukheun gantong. Bahasa Aceh Utara na ikheun beb, na ikheun kéh ikheun. Di Banda Aceh balum ikheun. Di Meulaboh ipok ikheun. Na ureueng Meulaboh lam kawan? Cit nyang nyoe talôn peugah. Nyoe. Maka ilôn ka cukup hék lôn seutèl bahasa watèe lôn jak saboh-saboh daerah. Hék lôn seubab salah. Ideh Meulaboh teungku keu kéh, kéh. Nyan cantik ikheun. Maka lôn na peugah na sampai ikheun lé aneuk miet sidroe lôn, lôn duek sampai ayah. Ayah, ayah, itu nyoe keunan cantik, ayah, cantik. Ui, bukon até lôn, ilôn ka kupeugah boh-boh. Geukheun lé ayah, nyoe cantik, lôn geucok kakèh, pap ku sidroe ku. Ilôn ka hék kuseutèl, kupike lôn cantik, lôn tinggai ku aneuk miet kheun pih bèrèh sidroe ku. Seubab hantom ureueng kheun cantik lom. Rupanya kakèh. Aneuk bahasa. Maka lôn peugah bunoe aweuek, ya, bèk sampai enteuk salah lom ka. Ci deungoe. Beudôh rinong bunoe, ya, geucok aweuek geuteumok kuah. Watèe geuteumok kuah geucok geurasa. Kureueng sira beu. Kureueng boh limeng. Karena até susah. Ci deungoe mi unyum nyangkot ngon até susah. Geucok aweuek, ha, pluk lam geutiek geuculok. Geucok sira geuboh, geucok boh limeng, geutek-tek, geurah, geutiek ju keunan, geucok ija, geulap kompor-kompor. Abéh geupeusaneut, nyoe, nyoe lam geutiek nyoe na rot-rot. Abéh geusampôh mandum, dudoe tinggai, uma hana kurasa aweuek. Hana kurasa lé kuboh sira. Geuneuk rasa teuh, meugeuseutat teuh aweuek. Aweuek. Yeh, bak jaroe teubalek tamat hana meuho. Geuseutat ka sikhan uroe, dudoe di aweuek limpap nyan. Ya Allah, kok gadoh? Jadi dudoe teuingat, bah kucok aweuek laén geubeuet jaroe, ya pum rot alek ku nyang pat. Nah, aci neukalon, éh na mata, éh na geuti, andi kalon. Pakon? Até susah. Maka nyoe keu até nyoe, hadirin yang berbahagia. Ureueng-ureueng gleh até geupeukeuramat lé Allah. Abu Waila gleh até, keuramat. Abu Kuta Krueng, na lôn deungoe lam ceurita gob. Abu Kuta Krueng masa geubeuet di Samalanga jameun teungku até gob gleh. I gobnyan kaso ngon tika bak geuéh hantom geuadé. Pakon hantom geuadé? Karena pijét cukôp le teungku. Geuadé sayang geuh keu maté pijét. Na nyang watèe leupah geuh nyang beurangkat, ibeudôh gob jak cok tika-tika iadé. Ban geuwoe geuh ka iadé ka tho geuklik, meungon-ngon geuklik. Pakon teuingat geuh keu maté pijét. Ha, neugét akai, trok bak pijét bèk meulanya. Itanyoe kon pijét teungku, ureueng-ureueng nyang ikab ipijét nyan tabloh. Kon meukaso tadé, ureueng-ureueng nyang éh teukaso nyan lam uroe tadé. Akai deh, maka hana gét até. Maka nyoe keu ceurita Nabi tanyoe geuplah dada, geupeugleh até. Meunyoe lôn peugah panyang ceurita, geupinah peunyakét, peunyakét teumpat-teumpat, iduek dengki, iri, macam dan sebagainya. Maka nyoe hana beusifeuet bak Nabi. Tanyoe dengki bak tanyoe, brok até, tanyoe toe-toe rumoh tameupaké ngon dayah amé takalon, keu teungku amé takalon. Teungku dakwah sabe-sabe teungku dakwah hana gét. Teungku dakwah sabe-sabe teungku dakwah, peulom teungku kon tukang dakwah, brat lom hana gét. Tamupat keu gob, hanseb ngon tapeugah meunan bak internet, tamupat, takheun keu gob, takheun keu teungku jéh, tuléh bak internet, peuék bak Facebook, gét akai deungoe. Meurumpok deungoe ngon Allah singoh. Ah, nyoe keu masalah hadirin yang berbahagia. Maka Nabi dia geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Itulah agama. Bila ka meusapat peuet macam iman, Islam, tauhid dan makrifah, itu dinamakan agama. Suak geupasoe. Lheueh nyan madu, baru geupeusôk pakaian syurga, baru geuboh minyeuk wangi, baru geucok Nabi meurumpok ngon Allah. Jak cok seumayang siuroe simalam. 50 watée geupeuwajéb lé Allah, akhirnya tinggai limong watée. Nyoe keuh nyang limong watée nyoe nyang geupeuwajéb keupada geutanyoe dan wajéb keupada Nabi sigoe ureuëng jak cok. Jadi keu geutanyoe mandum, nyoe keuh seumayang beuna bak geutanyoe, tamita cara meunyoe lôn peugah panyang hai meutuah, tapi berhubung, nyoe payah lôn tuan woe, padahai lôn tuan malam singoh u Tiro keudeh. Adak meudeh nyang kot droe hana lôn woe, tapi karena mendadak payah woe jinoe siat singoh gisa lom. Ya, jeuem ka poh 12 tanpa terasa waktu Indonesia bagian cot trieng. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, tabeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nak woe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa ahli baitina. Sallimna ya Allah min bala'id dunya wa adzabil akhirah. Sallimna ya Allah.